Sa hruê êdei kâo srăng đuĕ nao kơ ƀuôn Aê Diê ti dlông adiê. Kâo amâo mmuñ snei nanao ôh, kyua kâo srăng mdê hlăm sang ñu. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Sa hruê êdei asei mlei kâo blŭ, ƀiădah kâo srăng mâo asei mlei mlâo, leh anăn kâo srăng mâo hlăm ƀuôn jăn sa boh sang Yang Yêsu mkra brei. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Sa hruê êdei tơdah jih bruă ñu iêu kâo mŭt leh anăn lač jăk, kyua kâo kjham hŏng ñu nanao, snăn ñu jum kâo hlăm sang ñu. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Tơl hruê kâo nao, kâo čiăng nao hưn kơ jih jang mnuih brei lui klei soh, snăn phung bi ñu dưi tlaih mơh, msĕ si kâo tuôm mơak nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Bi mni kơ Aê Diê, snăn ti mông anei anăn drei srăng prăp miêt drei nao hlăm hdră ti aguah anei, snăn kâo kơ găp djuê drei srăng nao ti hlăm sang, wah lač drei kâo kơ khua pô mtô, wah lač drei srăng pŭ pŭng ti ngang drei nao hlăm hdră. Snăn bi mni kơ Aê Diê, ti mông anei êlâo drei srăng ƀŭ ba pŭng ti nao, snăn kâo kơ khua pô mtô. Snăn êlâo hĭn bi mni Aê Diê, lač jăk găp djuê drei, snăn mơh êlâo drei srăng pŭ tâo, drei jing phung đăo, jih jang bruă drei ngă, snăn drei wah lač. Kâo Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê, snăn mơh ti mông anei drei srăng kâo, amen. Ơ Khua Yang Aê Diê Ama Anak Yang Mngăt Jăk, wah lač Ih yuôm bhăn Yang Yêsu Krist, snăn hmei bi mni lu pô jing Aê Diê kơ hmei, khăp kơ hmei, bi mtlaih hmei Aê Diê. Msĕ mơh ti mông anei Khua Yang, ti krah găp djuê, Ih pô iêu wĭt sa čô pô hmei khăp iêng. Ti mông anei, êlâo kơ hmei pŭ tâo anei, dưm ti êngao, čiăng mâo klei kkuh mpŭ Ih, snăn yơh hmei knang kơ Ih, hlăm jih jang bruă hmei ngă, čiăng mâo Khua Yang. Êlâo kơ hmei pŭ tâo ăt hmei wah lač, myơr klei mni Ih, mni jăk Khua Yang jing sa, wah lač čiăng pô bi mtlaih hmei, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo jih jang drei srăng drei pŭ ênua êlâo leh anăn. Bi mni kơ Aê Diê, ti mông anei anăn drei srăng prăm miêt drei nao hlăm hdră. Snăn kâo hưn kŏ klei mmuñ, mrô 1, leh anăn phung pô mmuñ srăng prăm miêt. Snăn tal êlâo drei mmuñ jih jang mrô 245. Pô mmuñ srăng bi mni ti mrô 246. Snăn tơdah lŏ mâo mông drei srăng mmuñ mrô tal dua, 247, anăn drei prăp hĕ. Snăn tal êlâo hĭn bi mni kơ Aê Diê. Lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê, khua pô mtô, kiă kriê sang Aê Diê. Mbĭt hŏng pôl khua sang yang. Lač jăk kơ phung dĭng buăl Aê Diê, sang Aê Diê Yu Ngŏ Dhŭng Dưr, jih jang drei kkuh mpŭ mnap, dưi truh ti aguah anei. Hlăm klei čang luh truh mgei, klei ênguôt hnĭng truh. Snăn drei thâo klei Aê Diê blŭ ñu čih kơ jih jang drei msĕ mơh. Mnuih drei amâo lŏ dưi dôk lă lar ôh. Kyua klei soh ñu mŭt leh hlăm lăn ala. Kyuanăn klei djiê ñu truh kơ jih jang mnuih. Hlăm klei djiê anăn drei thâo drei amâo mâo luč klei čang hmăng ôh. Snăn jing klei djiê, jing nao mdei hlăm bruă Khua Yang leh leh. Snăn Khua Yang Yêsu ñu blŭ hlăm Yôhan kdrêč 14, êlan 1, êlan 2. Khua Yang Yêsu ñu nao êlâo ñu nao mkra anôk kơ jih jang drei. Leh anăn ñu srăng lŏ hriê. Leh anăn ñu srăng iêu drei mbĭt hŏng ñu tơdah truh pruêč. Msĕ mơh drei thâo jih jang drei thâo săng klă kơ anei. Aê Diê ñu mă lăn ñu mbuôn jing kơ mnuih, ñu mă ƀruih ñu mjing kơ hlô mnơ̆ng êbat ban. Kyuanăn yơh ñu brei anak mnuih drei mâo mngăt thâo iêu ama kơ ñu. Êwa thâo mpŭ kơ ñu, brei dơ̆ng mơ̆ng aduôn drei knuê, aê drei hđăp. Mđing hĕ asăp tue, hlue hĕ asăp gar. Leh anăn hmư̆ hĕ asăp čiăng lač yang mplư, ƀơ̆ng hĕ boh Aê Diê kăm. Dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh, asei thâo khua, mta thâo mmăt, thâo awăt êmăn leh anăn ti knhal tuč, mngăt lŏ wĭt kơ Aê Diê, leh anăn asei mlei lŏ wĭt kơ ƀruih lăn. Tui si klei blŭ hlăm Khua Pô Mtô kdrêč 12, êlan 7 ñu čih leh. Leh hlăm hdruôm hră Hêbrơ kdrêč 9 êlan 27, tui si klei čuăn leh, mnuih srăng djiê sa blư̆, leh anăn truh klei phat kđi. Kyuanăn mnuih đăo hĕ, amâo mâo đăo hĕ, tơdah truh êmông, ênuk êyan, ñu srăng trŭn nao. Snăn bi mni kơ Aê Diê drei thâo, đa drei găl amĭ, đa drei găl aduôn, Đa drei găl kơ hma, snăn tơdah hmei nao čuă, ñu dôk mâo klei suaih, ñu blŭ hrăm. Snăn mĭn lĕ ñu amâo mâo čiăng lač, ñu amâo mâo truh hruê msĕ snei ôh. Snăn drei thâo tơdah Aê Diê ñu iêu, wăt dah suaih, amâodah êhul, tơdah truh mmông ñu, ñu đi nao yơh. Snăn drei bi mni Aê Diê, drei amâo luč klei čang hmăng ôh. Hlăm Yôhan kdrêč 11 êlan 25, Khua Yang Yêsu ñu lač, Khua Yang Yêsu jing êlan, klei sĭt nik leh anăn klei hdĭp, amâo mâo pô dưi nao kơ Ama knŏng hŏng ñu. Snăn mông anei êlâo drei srăng nao hlăm klei kkuh mpŭ. Snăn jih jang drei srăng pŏk mrô mmuñ, mrô 245, Sa hruê êdei. Snăn drei mmuñ êlan 1, êlan 2, êlan 3, leh anăn êlan 4 drei gŭ dơ̆ng. Snăn ti anăp mbloh kâo kơ khua pô mtô Aê Lia, kiă kriê sang Aê Diê ƀuôn Pan, wah lač pŏk drei. Sa hruê êdei kâo srăng đuĕ nao kơ ƀuôn Aê Diê ti dlông adiê. Kâo amâo mmuñ snei nanao ôh, kyua kâo srăng ti hlăm sang ñu, kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Sa hruê êdei, asei mlei kâo blŭ, ƀiădah kâo srăng mâo asei mlei mrâo, leh anăn kâo srăng mâo hlăm ƀuôn jang sa boh sang jăk Yêsu mkra brei. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Sa hruê êdei, tơlơi čhĭ bruă, ñu iêu kâo mŭt leh anăn lač jăk, kyua kâo jăk hŏng ñu nanao. Snăn ñu jum kâo hlăm sang ñu, kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Snăn kâo jih jang drei gŭ dơ̆ng. Tơl hruê kâo nao, kâo čiăng nao hưn kơ jih jang mnuih brei lui klei soh. Snăn phung diñu dưi tlaih mơh, msĕ si kâo dôk mơak nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Kâo srăng ƀuh Yang Yêsu sĭt nik, leh anăn lač jăk kơ ñu nanao. Sang Aê Diê dôk mbĭt leh anăn kiă kriê mơ̆ng kkuh mpŭ ti aguah anei. Kâo kơ khua pô mtô kiă sang Aê Diê ƀuôn Pan ta lač kâo. Haleluya. Hmei bi mni kơ ih Khua Yang Yêsu Krist. Ih jing Aê Diê hmei. Ih čuăn hmei, ruah hmei mơ̆ng klei soh jhat, leh anăn čiăng jing hmei jing anak čô ih. Aguah anei, hmei mâo sa klei ênguôt prŏng. Klei ênguôt anei amâo mâo dưi mkă ôh. Leh anăn kăn lŏ mâo leh mơh klei ênguôt msĕ snei. Kyuadah mâo sa čô amai hmei tinei, Aduôn Nguyen, ơ Aê Diê ah. Êjai ñu dôk hdĭp, ñu đăo kơ Yêsu Krist, ñu kkuh mpŭ kơ Yêsu Krist, leh anăn ñu mă bruă kơ gơ̆. Ară anei hĭn ñu bi kplah hŏng jih jang sang Aê Diê ih. Ñu lui anak ñu, čô ñu, leh anăn ñu wĭt kơ ih pô. Leh anăn hmei mâo klei ênguôt, leh anăn mâo klei mơak mơh. Klei mơak anăn jing msĕ si dưi hưn anăn ih kơ jih jang găp djuê hmei. Hlăm phŭn dô ih tuôm lač leh nao wĕ jing phung đăo hlăm jih jang găp djuê hmei. Mă ƀaptem kơ diñu, hlăm anăn Ama, anăn Anak, anăn Yang Mngăt Jăk. Bi hriăm diñu, brei diñu wĭt jih klei ih pô mtă mtăn. Leh anăn ih dôk mbĭt hŏng hmei tal hruê ih srăng lŏ trŭn rai. Aguah anei Khua Yang ah, hmei dưi hưn anăn ih kơ găp djuê hmei, kơ ƀuôn sang hmei. Akâo ih pô srăng bi juh, bi krah găp djuê digơ̆ mâo klei ênguôt. Đa đa diñu đăo leh, đa đa diñu ka đăo ôh. Yang Mngăt Jăk ih srăng yŭ êrô ai tiê digơ̆, leh anăn čiăng kơ digơ̆ lŏ bi mĭn, lŏ mtrăp amiêt, leh anăn srăng bi tuôm hŏng ih. Srăng bi tuôm mơh hŏng yang amai tinei, ñu nao êlâo leh ñu srăng hưn jih ya bruă ñu ngă leh êjai ñu dôk ti lăn ala anei. Lač jăk ih lu, ih dôk mbĭt hŏng ayŏng amai adei, hŏng gŏ sang hmei, hŏng sang Aê Diê ih, hlăm dŭm hruê ti tluôn, digơ̆ mtrăp amiêt kơ klei dơr yang anei. Hŏng truh ti aguah anei hmei srăng ba dơr ñu ti msat ih. Akâo Khua Yang srăng kiă kriê jih hdră hmei srăng mtrăp amiêt ti anăp leh anăn wăt ti tluôn msĕ mơh. Brei mâo klei êđăp ênang ih. Kyuadah ti lăn ala anei amâo mâo klei êđăp ênang ôh. Boh nik nak, ênuk anei mâo lu klei wăk wĭt, ơ Khua Yang ah. Kyuadah hŏng klei ih pap, ih brei kơ hmei mâo klei êđăp ênang, leh anăn hŏng klei pap snăn hmei amâo mâo klei wăk wĭt kơ hmei. Ih bi juh găp djuê, yang anei diñu mâo klei ênguôt prŏng, diñu amâo thâo ôh ti anôk yang anei nao. Snăn yơh diñu mâo klei rŭng răng hlăm klei hdĭp. Ih srăng dôk mbĭt hŏng jih hdră hmei srăng bi kƀĭn, kkuh mpŭ, hlăm klei mmuñ, hlăm klei kah mbha klei ih blŭ čiăng bi juh găp djuê hmei, hlăm duh mkra klei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, lu ayŏng adei hmei ƀuôn yŭ ngŏ digơ̆ srăng hriê, tui êlan pô ih ăt ba diñu êđăp ênang, mâo kkuh mbĭt hŏng hmei. Leh anăn mbloh ih srăng atăt wĭt diñu hŏng klei êđăp ênang. Leh anăn ih myơr jih klei dơr djiê anei, mơ̆ng aguah anei arăng truh êlan mbloh. Leh sa ai tiê mtrăp mbĭt. Leh lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn bi mni Aê Diê kâo kơ jih jang drei dôk gŭ. Lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê khua pô mtô. Snăn bi mni 246, Ƀuôn Jăk ti dlông adiê. brei arăng čih hlăm hdruôm hră klei hdĭp, kyua pô anăn dôk ngă hdĭp tui si klei blŭ ñu tŭ leh. Pô msĕ snăn Yêsu srăng tŭ brei ñu mŭt ƀuôn anăn amâo mâo klei knhăk ôh. Anei hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 5 êlan 8 ñu lač: Jăk mơak yơh phung mâo ai tiê doh, kyuadah diñu srăng truh Aê Diê. Kâo kơ pul mmuñ dôk blŭ. Ti hang anăn drei čiăng bi tuôm mbĭt. Snăn drei čiăng bi tuôm mbĭt, knŏng drei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist yơh, amâo lăn mkăn ôh. Snăn drei bi mni Aê Diê. Msĕ mơh ti anăp anei kâo kơ sa čô bi êlah hlăm gŏ sang, srăng yăl dliê klei hdĭp yang duôn anei. Snăn anei bi êlah hlăm gŏ sang. Snăn êlâo hĭn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, bi mni lač jăk dĭng buăl Aê Diê, leh anăn bi mni lač jăk khua pô mtô, pô mtô, leh anăn bi mni lač jăk sang Aê Diê, ti krah ƀuôn jŭm drei. Leh anăn kâo bi mni lač jăk amiêt awa khua mduôn ƀuôn taih braih bưi, ih hriê bi juh gŏ sang hmei tinei mâo klei ênguôt tơl truh knhal tuč. Snei kâo čiăng yăl dliê ƀiă kơ klei hdĭp kơ yang amĭ hmei hŏng klei klah čŭn. Anăn gơ̆ Dai Ayun, klei khăng iêu aguah tlam Dŭn Nuen. Thŭn kkiêng ñu lĕ, thŭn 1932, anôk kkiêng ƀuôn Jung Êa Yông Krông Pač. Amĭ ƀă digơ̆ lĕ mâo pă čô, tlâo čô mniê, sa čô êkei, tlâo čô djiê leh, anei hĭn dôk sa čô. Amĭ anei lĕ jing ñu lĕ anak kkiêng tal tlâo. Anăn kâo lŏ yăl dliê kơ klei hdĭp ung mô̆ diñu. Ñu lĕ mâo ƀă anak, mâo êma čô, tlâo čô mniê, dua čô êkei. Čô ñu lĕ mâo 25 čô, čĕ ñu mâo 36 čô. Klei hdĭp ung mô̆ diñu lĕ ăt jăk siam mơh, ƀiădah bŏ hŏng klei knap mñai, êpa prŏng đưm dih. Ƀiădah klei mneh msao, amâo mâo tuôm mâo ôh hlăm ung mô̆ diñu. Klei hdĭp hlăm klei đăo lĕ, yang amĭ anei ăt ñu sĭt suôr mơh, kriăng bi kƀĭn mơh, leh anăn ñu ruă duam ñu kwưh kơ klei đăo, arăng brei phung sang Aê Diê đru ñu, snăn. Ñu mă tŭ klei đăo lĕ thŭn 1990. Anei lĕ kâo klah čŭn ƀiădah klei đăo ñu lĕ dơ̆ng mơ̆ng năm 73 dih, anăn ñu mâo sa kdrêč jing ñu thâo lŏ bĭt ôh, anôk kƀĭn kăn thâo lŏ bĭt lăm, anăn ñu jing mdei hĕ, anăn truh thŭn 1990, ñu mă tŭ klei đăo, leh anăn hlŏng mă tŭ ƀaptem. Snăn tinei klei ruă atăt ba ti klei djiê lĕ, ñu lĕ mơ̆ng thŭn 2021 anăn đih sang êa drao mâo dua tlâo bliư̆. Snăn anak čô atăt ba diñu, snăn nai êa drao, mdrao hlao hĕ. Leh lŏ truh thŭn 2022 anei lĕ, jing ñu mâo klei ruă kjham hĭn, ruă ung leh anăn Yuăn pia sa lĕ hơ van tim anăn, anăn đih sang êa drao huyện, mâo dua hruê hlăm hruê mùng 10 tháng 9 anăn, anăn dưi ôh, anăn arăng ba sang êa drao vùng hlăm brô tlam anăn mơh gơ̆. Anăn leh truh tơ hruê djiê lĕ hlăm brô 10 mông. Hruê 12 mlan 9 anăn. Snăn tinei kâo lŏ klah čŭn klei akâo kơ klei pap, tơdah yang amĭ anei mâo rai čŭ blŭ jŭ jhat kơ găp djuê kơ anak čô, mâo rai kơ găp djuê riêng gah, akâo kơ ih pap brei, tơdah ñu tuôm mă hĕ, dŏ pai hĕ, dŏ amai, dŏ adei, akâo kơ ih pap brei, sa dua lač ih lŏ hưn hŏng găp djuê, srăng lŏ bi mtrŭng čhai lŏ mkra hĕ. Snăn tinei lĕ jing kâo hưn dleh klei klah čŭn, kâo kăn lŏ dưi dôk dơ̆ng sui leh mơh hŏng kâo mni lač jăk Aê Diê kâo lŏ jao. Snăn bi mni Aê Diê, lač jăk bi ala ti krah gŏ sang, mâo yăl dliê klei hdĭp. Snăn drei bi mni Aê Diê, drei thâo hlăm Klei Mmuñ Hđăp, kdrêč 90, êlan 10 ñu lač snei: Thŭn hmei dôk hdĭp mâo 70 thŭn. Năng ai phung ktang ñu mâo 80 thŭn. Thŭn anăn ăt srăng truh kơ klei suăi leh anăn klei dleh, klei hdĭp hmei găl pral, leh anăn hmei djiê. Snăn drei bi mni Aê Diê, tơdah yang tuôn anei jing vé thứ hai, čiăng lač jing phung ktang, 80, snăn ñu hdĭp mâo 90 thŭn. Drei bi mni kơ Aê Diê, anăn jing sa klei yuôm bhăn. Msĕ mơh ti anăp anei drei thâo amâo mâo lăn mkăn ôh dưi bi juh drei. Amâodah hŏng găp djuê, hriê lu ngŭm, čiăng klei ênguôt hnĭng anăn ñu dưi ruê̆. Ƀiădah drei thâo klei Aê Diê blŭ, jing sa klei bi juh yuôm kơ jih jang drei mâo klei čang hmăng. Snăn ti anăp anei, hŏng klei mpŭ kơ Aê Diê, kâo kơ jih jang drei srăng gŭ dơ̆ng, lŏ jao kơ khua pô mtô, srăng mâo klei blŭ bi juh kơ gŏ sang. Snăn lŏ hĭn bi mni Aê Diê, lač jăk kơ găp djuê, lač jăk kơ sang Aê Diê. Jing băl Aê Diê, snăn drei dưi truh hŏng gŏ sang jing sa klei bi juh ti krah găp djuê. Snăn drei mni Aê Diê, lač jăk kơ găp djuê drei, sĭt nik drei thâo. Klei snei drei ƀuh jing sa klei ênguôt snăk ưn. Anăn jing klei truh, tơdah klei lač djiê. Klei lač ƀuh msĕ mơh tơdah drei mâo hlăm găp djuê. Knŏng đuĕ hiu bhiâo. Nao ngă bộ đội, mơ̆ng nao tơlơi tơdih. Snăn tơdah ñu kbưi hŏng gŏ sang, ăt mâo klei ênguôt hnĭng, ăt mâo klei mpŭ iăm, ăt mâo klei ênguôt mơh. Snăn anăn jing tơdah hdĭp, drei ăt mâo klei čang hmăng. Ñu dŭm thŭn, dŭm hruê, ñu srăng hiu, ñu srăng wĭt, drei srăng tuôm, blŭ hrăm, dŏ kăn la, drei ƀuh jing, klei anăn drei mâo klei čang hmăng, hlăm klei tơdah găp djuê drei, ñu kbưi mơ̆ng gŏ sang. Snăn drei mâo čang hmăng sa hruê ñu srăng wĭt. Anăn jing drei ăt hmăng mui mơh. Snăn tơdah truh klei snei, snăn tơdah drei blŭ klei djiê. Snăn jing klei djiê anăn, lŏ la. Amâo lŏ wĭt ôh, kăn lŏ tuôm lei. Hĭn jai drei ênguôt, drei hnĭng, drei kŭ iăm, đa drei amâo ñu huă ƀơ̆ng ôh, đa drei ƀuh lu jơ̆ng dŏ ñu tơdah ñu ngă, snăn drei ênguôt mơh snei. Anăn jing klei ênguôt hlăm kđeh drei, msĕ snăn yơh. Snăn drei jing anak čô Aê Diê, kơ sĭt nik klei djiê snei. Khua Yang lač drei amâo djiê jih ôh, snăn drei nao sa bĭt anôk, drei mâo klei hdĭp. Snăn yơh drei jing sa dŏ yuôm, drei čiăng blŭ klei bi juh. Snăn drei đăo kơ Aê Diê. Snăn drei đăo, drei amâo srăng djiê jih ôh, drei mâo klei hdĭp. Snăn yơh jing klei bi juh, jing sa dŏ yuôm. Snăn yơh ti aguah anei drei hlăm wĭt drei čiăng dlăng kơ klei blŭ anăn hŏng dŏ ñu. Djiê amâo jih ôh, amâodah djiê amâo tuč jih ôh. Snăn yơh drei čiăng ngă klei blŭ anei drei srăng dlăng kơ dŭm klei blŭ drei kăp hmư̆ nao. Snăn yơh hlăm hdruôm hră klei blŭ čih msĕ mơh, kơ hlăm Hêbrơ kdrêč 9, êlan 27, snăn drei kăp hmư̆ klei blŭ kơ anei. Snăn ñu blŭ ti êlan 27 snei hlăm Hêbrơ kdrêč 9, êlan 27, ñu lač snei. Leh anăn, msĕ si arăng čuăn leh kơ mnuih srăng djiê sa blư̆, leh anăn srăng truh klei phat kđi. Anăn jing mnuih drei djiê sa blư̆, leh anăn srăng truh klei phat kđi. Anăn jing klei anăn, klei blŭ anăn ñu hưn, leh anăn ñu bi klă mơh kơ jih jang drei, mnuih drei djiê mâo sa blư̆. Snăn drei ƀuh klei djiê anăn, ya ñu mâo klei djiê. Snăn ai ñu klei blŭ ñu lač kơ drei kơ klei djiê anăn, ñu truh kơ drei. Snăn yơh mâo klei ñu čih msĕ mơh hlăm hdruôm hră Rôm, kdrêč 5, êlan 12. Anăn jing ñu čiăng mñă tinei, ti êlan 12 ñu snei. Kyuadah msĕ si klei soh ñu mŭt leh hlăm lăn ala tui sa čô mnuih, leh anăn klei djiê ñu srăng truh kyua klei soh. Leh anăn klei djiê anăn ñu truh kơ jih jang kơ mnuih, kyuadah jih jang mnuih soh leh sơăi. Anăn jing klei djiê ñu srăng truh kơ drei, kyuadah klei soh ñu mŭt hlăm drei. Snăn yơh, anăn drei ƀuh jing klei blŭ mâo klei mčah mtăn, anăn mnuih drei ñu djiê knŏng sa blư̆, snăn drei thâo mgưl leh. Snăn mnuih drei ti lăn ala anei, drei, ƀiădah drei thâo lu hĕ, drei mluk mgu hĕ, ƀun ƀin knap mñai hĕ, hriăm lu hĕ, hriăm ƀiă hĕ. Snăn yơh drei ăt mâo klei kăn klei djiê. Klei djiê anăn, hđeh anei djiê. Snăn jing mngăt drei ñu mâo klei hdĭp. Anăn drei čiăng răng drei kơ anăn. Msĕ si kâo blŭ anei, bi jŭ snăn drei mâo mngăt, mngăt anăn ñu hdĭp mâo djiê ôh. Anăn yơh jing klei čang hmăng drei, sa čang hmăng yuôm bhăn drei. Snăn drei ƀuh anăn jing klei blŭ čiăng blŭ msĕ mơh drei mâo anei hĭn. Drei dôk ñu čiăng lač čiăng drei srăng tui dlăng, drei hdĭp mâo dua ênuk. Ênuk drei dôk anei hĭn, leh ênuk êdei. Anăn ñu mâo dua, anăn jing mâo dua ênuk. Snăn anei mâo dua ênuk arăng mblang kơ anei msĕ mơh. Snăn jing ênuk anei, ñu jing sa ênuk, leh ñu mâo sa ênuk êdei. Snăn anei čiăng mâo pô lač, ênuk anei knŏng jing msĕ si arăng lač mă, amâodah amâo mâo klei soh ôh, snăn lač mâo lu mnuih, tơdah amâo mâo đăo ôh, snăn lač čiăng amâo mâo klei soh ôh. Leh anăn ênuk êdei ñu mâo sĭt klă, anăn jing klei blŭ ñu brei kơ drei, drei thâo. Mâo ênuk anei, leh anăn mâo mơh wăt kơ ênuk êdei. Anăn jing ñu mâo sĭt. Ênuk anei, leh anăn wăt kơ ênuk êdei anăn. Snăn ñu jing klă sĭt, ñu amâo djŏ ñu jing klei arăng lač hơăi mang ôh, snăn jing drei čiăng blŭ, snăn jing ênuk anei, leh anăn ênuk êdei ñu mâo sĭt, ênuk êdei anăn jing ênuk lăn ala. Snăn ñu ui kơ klei ñu gĭr. Ih amâo thâo hĕ klei jăk Aê Diê ñu čiăng atăt ih kơ klei kmhal klei soh? Ƀiădah ơ phung ai tiê khăng, ih amâo thâo kmhal klei soh ôh. Ih kăn, ih mkăm klei ngêñ srăng truh kơ ih ti mmông hruê klei ngêñ anei. Tơdah Aê Diê, kyuadah klei Aê Diê ñu phat kđi kpă srăng bi êdah. Kyuadah anăn Aê Diê srăng bi wĭt grăp čô mnuih tui si bruă ñu ngă. Anăn jing bruă ñu ngă anăn kâo mâo blŭ anei. Snăn drei dôk ti lăn ala anei. Ya bruă drei ngă, drei ngă bruă jăk hĕ, bruă jhat. Anăn jing drei srăng, Aê Diê ñu srăng bi êdah bruă anăn kơ drei, kơ grăp čô sa. Anăn yơh, ñu ăt lŏ mñă kơ drei msĕ mơh hlăm Rôm kdrêč 14 anăn, mâo klei mñă kơ drei, jing klă hĭn bruă drei srăng ngă. Snăn jing êlan 12, hlăm kdrêč 14 anei snei. Snăn anei grăp čô drei srăng hưn bruă ñu ngă leh ti anăp Aê Diê. Grăp čô drei srăng bi hưn, mrâo anăn hưn bruă drei ngă, bruă drei ngă ti anăp Aê Diê. Snăn yơh, drei dôk ti lăn ala anei, jih jang bruă drei ngă, snăn drei nao ti anăp Aê Diê, snăn drei srăng hưn bruă drei ngă anăn ti anăp Aê Diê. Anăn jing Aê Diê srăng bi êdah, mnuih drei rô bĭt mrâo anăn, Aê Diê amâo rô bĭt ôh. Anăn jing bruă anăn ñu srăng bi êdah, srăng bi êdah ti anăp Aê Diê. Kơ anei yơh, drei ƀuh jing sa dŏ yuôm drei čiăng blŭ ênuk drei dôk bhiâo anei. Dôk hdĭp đŭt anei, ñu jing sa dŏ yuôm drei. Tơdah drei ngă bruă jăk, drei srăng mă tŭ bruă jăk anăn. Aê Diê srăng bi êdah. Snăn yơh bruă jăk anăn, drei srăng ngă bruă jăk, drei srăng mâo klei hơ̆k mơak, klei jăk jĭn. Drei ƀuh snăn anei čiăng tinăn mnuih srăng mâo klei hơ̆k mơak. Tơdah drei mâo Aê Diê mâo klei bruă jăk anăn, snăn drei srăng hơ̆k mơak. Ƀiădah ñu čiăng ƀuh anei čiăng, ñu srăng dưm klei ngêñ tơdah mnuih ñu amâo gưt ôh kơ Aê Diê, snăn jing srăng tŭ klei Aê Diê ngêñ. Anăn jing klei ngêñ anăn dôk lăn ala kơ sa čô tơdah amâo gưt ôh kơ Aê Diê. Anăn yơh ñu čiăng ƀuh anăn jing klei ngêñ. Asei klei ngêñ. Anăn anei klei jhat, klei arăng phat kđi. Snăn anei klei jăk ñu jing sa klei thâo kral Aê Diê. Thâo kral Aê Diê, thâo kral anak ñu. Asei, thâo kral Aê Diê. Snăn yơh, ñu čiăng blŭ klei đăo Aê Diê. Ñu jing sa dŏ yuôm. Snăn drei mni Aê Diê tơdah drei čiăng blŭ. Ti krah gŏ sang drei mâo klei ênguôt hnĭng. Snăn jing Aê Diê iêu wĭt sa čô mduôn anei. Snăn ñu thâo kral Aê Diê. Snăn êlâo kâo srăng ƀuh sa hruê. Hlăm hruê ih bi kčah. Snăn jing Aê Diê bi kčah. Kơ anei yơh, drei čiăng blŭ klei hdĭp, klei djiê, drei dôk hlăm kngan Khua Yang. Snăn jing klei anăn drei amâo thâo ôh klei drei djiê. Sĭt, anăn jing klei anăn, klei arăng kčah, knŏng drei thâo. Kơ anei drei ăt mâo klei răng, drei dôk hdĭp ti anôk jai bhiâo anei. Snăn drei thâo răng, drei thâo jing sa mmông myun, drei mă bruă kơ Khua Yang, mă drei kkuh mpŭ kơ Khua Yang, drei ngă djŏ ti siăng dŏ Aê Diê čiăng. Anăn jing čiăng blŭ hruê mmông găp. găl kơ drei, êjai mơ̆ng anei. Snăn jih jang bruă drei srăng ngă ti hruê anei. Leh anăn ñu čuăn leh kơ ênuk drei. Leh anăn truh kơ ênuk hlŏng lar. Snăn ñu čiăng lŏ mñă kơ dŏ drei dôk ngă ară anei hĭn. Mơ̆ng anăn anei, snăn ñu truh kơ hruê êdei. Ñu liên quan kơ hruê êdei. Snăn dŏ anăn ñu srăng bi êdah kơ jih jang drei. Anei drei ƀuh jing sa dŏ yuôm drei. Snăn hlăm ênuk drei, ñu jing sa kơ jih jang mnuih drei, drei srăng dôk ti anăp klei phat kđi Aê Diê. Leh anăn srăng hưn bi êdah bruă drei ngă. Anăn jing ñu čih hlăm hdruôm hră Rôm, drei dlăng kơ drei hlăm kdrêč 14, êlan 12 anăn. Anăn jih jang bruă drei ngă anăn kơ ênuk anei, ñu srăng truh kơ klei phat kđi tui si klei kpă ênô Aê Diê. Snăn jing dŏ drei ngă. Klei arăng lač hă mă ôh, snăn jing drei čiăng blŭ, snăn jing ênuk anei, leh anăn ênuk drei ñu mâo sĭt, ênuk drei anăn jing ênuk lă lă. Snăn yơh, drei mâo jing anak čô Aê Diê, snăn drei ăt čiăng hriăm mơh, drei čiăng hmư̆ mơh, si mâo klei blŭ ñu čiăng čih. Ênuk drei, ênuk ară anei hĭn, ñu mâo klei yuôm mơh hĕ kơ drei. Asei. Snăn ênuk ară anei hĭn jing ênuk, drei čiăng lač ênuk bhiâo. Snăn yơh lăn ala ñu amâo dưi ƀuh ôh. Snăn, leh anăn, anăn jing ênuk ară anei hĭn. Snăn jing ênuk bhiâo, ênuk drei hiu, ênuk drei dôk hdĭp ară anei hĭn. Anăn jing ênuk drei čiăng lač ênuk đŭt, ênuk bhiâo, ênuk dôk jưh mă bhiâo. Snăn yơh anăn ai ñu drei mâo leh kơ anei mâo klei mtă drei msĕ mơh ênuk bhiâo anei. Drei dôk bhiâo. Leh anăn drei mâo asei mlei kđeh. Leh anăn tơdah anăn drei kđeh drei, Aê Diê hrih hŏng lăn. Mngăt jing Aê Diê pô bluh êwa. Anăn yơh, anăn jing Aê Diê pô hrih, Aê Diê pô brei kơ drei mâo klei hdĭp. Klei hdĭp anăn jing klei hdĭp mngăt drei. Tơdah mngăt ñu dôk hlăm asei mlei anei, snăn drei mâo klei hdĭp, drei dưi hiu êbat, drei dôk ƀơ̆ng huă, drei mlao tinei tidih, anăn jing klei hdĭp anăn, klei hdĭp hlăm kđeh, tơdah drei mâo mngăt, snăn jing mngăt drei tơdah ñu dôk, snăn drei dưi pŭ hiu drei, dưi nao tinei tidih, anăn jing tơdah drei srăng hdĭp anăn, mâo mngăt anăn ñu srăng gai tơdah anăn. Mngăt anăn kbiă đuĕ leh, snăn jing kđeh drei, ñu čiăng lač, snăn jing ñu srăng djiê, ñu wĭt kơ ƀruih lăn. Snăn yơh, ăt mâo klei blŭ, ñu čiăng blŭ kơ mngăt, kơ ênuk drei dôk ară anei hĭn, snăn drei mâo, drei khăng hmư̆ nao klei blŭ ñu čih hlăm hdruôm hră Klei Mmuñ Hđăp, kdrêč 80, êlan 1 truh 6, snei. Khua Yang ih jing anôk kâo dôk, hmei dôk, hlăm jih jang ênuk, êlâo kơ mâo čư̆, leh anăn êlâo kơ ih mjing lăn, leh anăn boh lăn, mơ̆ng ênuk hlŏng lar truh kơ ênuk hlŏng lar. Hŏng ih jing Aê Diê. Ih lŏ ba wĭt mnuih kơ ƀruih lăn, leh anăn ih lač: Ơ phung anak mnuih, lŏ wĭt bĕ. Ƀiădah 1000 thŭn ti anăp ală ih, msĕ si hruê mbruê tơdah êgao leh. Leh anăn msĕ si sa bliư̆ êjai gak mlam. Ih bi luč mnuih msĕ si êa lip, ih srăng bi pĭt leh anăn ñu. Diñu srăng jing msĕ si rơ̆k čăt ti aguah, leh anăn ñu čăt ti aguah, leh anăn ñu mnga. Ti tlam ñu srăng driâo krô. Anăn jing čiăng blŭ klei hdĭp drei ti kđeh anei. Knŏng msĕ snăn yơh, snăn arăng bi hmô hŏng mnga ñu čăt, leh anăn ñu driâo, leh anăn ñu đuĕ, anăn jing mnuih drei, klei hdĭp drei, drei amâo srăng dưi hdĭp lă lar, amâo dưi hdĭp sui ôh, anăn jing bi hmô hŏng êa hŭl, hŏng jih jang bruă. Snăn yơh Aê Diê yơh pô mjing, pô hrih mjing drei, leh anăn ñu lač anăn hrih drei ƀuh lăn jing mngăt leh anăn wĭt kơ Aê Diê, anăn jing dŏ Aê Diê, snăn jing lŏ wĭt kơ Aê Diê. Anăn jing klei blŭ ñu čiăng blŭ kơ drei mâo kđeh, anăn drei mâo mngăt, anăn jing Aê Diê pô hrih mjing, pô brei kơ drei. Snăn drei ăt mâo klei yuôm ñu čiăng blŭ msĕ mơh, snăn yơh anei jing hlăm khua pô mtô ñu čiăng blŭ hlăm êlan kdrêč 12, êlan 6, êlan 7. Snăn yơh ñu čiăng blŭ anăn jing ta êlâo kơ prăk tloh, êlâo kơ čeh mčah, anăn ñu čiăng blŭ drei mâo Khua Yang ñu jing sa tơ yuôm. Snăn čiăng blŭ anăn jing klei hdĭp drei ênuk anei hĭn ñu đŭt. Asei, anăn yơh drei amâo lŏ dưi čiăng blŭ anăn lĕ, tơdah drei lŏ tui ƀuh kơ klei hdĭp anăn mâo lu mnuih čiăng ktŭng kơ klei hdĭp ti kđeh anei čiăng sui hŏng lu hdră êlan, čiăng mâo êa drao gun sĭt nik tơdah anăn, anăn drei čiăng lač tơdah Aê Diê ñu mkă leh, snăn knŏng tăp anăn yơh klei hdĭp drei. Snăn yơh drei čiăng blŭ klei hdĭp đŭt anei, klei hdĭp bhiâo anei. Snăn drei lŏ mâo klei hdĭp, klei hdĭp êdei, anăn jing klei hdĭp hlŏng lar. Snăn jing klei hdĭp hlŏng lar, lăn ala anei arăng ka ƀuh ôh leh anăn kăn dưi mâo mnơ̆ng dưi mblang rei. Tinăn mnuih srăng dôk hlăm klei hơ̆k mơak, amâodah hlăm klei bi kmhal. Tui si diñu tuôm ngă leh, êjai diñu dôk dôk ngă leh. Snăn phung găp djuê drei snăn drei ƀuh tinei ñu jing sa dŏ yuôm. Kơ anei kâo blŭ, ênuk kŭt anei, ênuk bhiâo anei. Mâo ênuk bhiâo leh mâo ênuk lông lar. Snăn jing ênuk bhiâo, ñu jing sa dŏ yuôm kơ jih jang drei. Kơ anei ñu čiăng blŭ, ênuk bhiâo, ñu srăng atăt nao kơ ênuk lông lar. Kơ anei jih jang bruă drei ngă ti ênuk bhiâo anei, ênuk bhiâo anei, ñu srăng bi êdah. Kơ anei yơh, kơ anei kâo lŏ mñă, lač sĕ mơh. Tinăn ñu jing mnuih drei srăng dôk hlăm anôk klei hơ̆k mơak, amâodah klei bi kmhal. Dua anăn, drei srăng mâo phung găp djuê. Amâo sa čô êkei sa čô mniê ôh, ñu srăng tlaih dŏ anăn. Anăn yơh jing sa dŏ yuôm kơ drei, tơdah drei jing phung anak čô Aê Diê, drei mâo klei čiăng lač, drei mâo klei dôk hdĭp, drei thâo yua kơ klei hdĭp drei, ñu jing sa dŏ jăk, msĕ. Drei mâo klei blŭ ñu čih sĕ mơh, anăn jing klei bi êdah kơ klei ênuk lông lar anăn, hlăm Rôm kdrêč 2 êlan 4 truh êlan 6, anăn jing ñu bi êdah kơ bruă kơ drei srăng dôk êlan anei. Snăn ñu blŭ ti êlan, hlăm hdruôm hră Rôm kdrêč 2 êlan 4 truh ti êlan 6 ñu blŭ snei. Snăn kâo dlăng tinei sĕ mơh ti êlan 4 anei jăn. Amâodah ih amâo uêñ mơh hĕ kơ klei jăk Aê Diê prŏng leh anăn ñu ưi kơ klei ñu gĭr? Ih amâo thâo hĕ klei jăk Aê Diê ñu čiăng tăp. Snăn tăp năng drei mă klei drei pô čiăng, drei mjing dŏ Aê Diê. Dŏ anăn ñu soh, anei, dŏ anăn jing amâo djŏ dŏ Aê Diê čiăng ôh. Anăn jing ñu čiăng lač anăn drei bi kdơ̆ng Aê Diê. Phung anăn ñu yap, phung anăn jing phung bi kdơ̆ng, phung anăn amâo đăo Aê Diê ôh. Anăn jing klei blŭ ñu mâo klei mtă mtăn kơ drei jing sa dŏ yuôm drei dôk hdĭp ti anei, čiăng kơ drei hdơr, čiăng kơ drei jing djă pioh snei. Kơ drei pô ñu jing sa dŏ jăk. Snăn yơh drei bi mni Aê Diê. Snăn drei thâo ti anei. Mâo lu klei đăo. Mâo lu klei đăo. Drei čiăng lač msĕ tinei ñu čiăng phung Phật mơ̆ng lu pô Canada. Mơ̆ng ñu čiăng mngăt ih, mơ̆ng anăn lu čĭk čhuai, mơ̆ng anăn đi lang thang. Sĕ, mơ̆ng snăn drei thâo, drei amâo djŏ snăn ôh. Snăn drei mngăt drei, Aê Diê ñu pioh leh sa bĭt anôk anăn jing mngăt. Drei jih jang phung đăo, phung amâo đăo ôh, snăn jing ñu hdĭp sơăi. Anăn yơh drei jing phung đăo ñu jing sa dŏ yuôm drei. Kơ anăn yơh, wăt tơdah hŏng jih ai tiê klei kpă Aê Diê ñu drei. Mnuih drei ăt thâo mngăt drei jing mnơ̆ng amâo thâo djiê ôh. Snăn jing kâo mñă mngăt drei amâo thâo djiê ôh phung găp. Snăn jing mngăt phung đăo, mngăt amâo đăo ôh. Mngăt phung thâo lu, mngăt phung krăp mñai ƀun ƀin kơ mlô mngăt. Snăn jing mngăt anăn amâo djiê ôh. Snăn jing ăt ñu mâo mngăt. Mngăt anăn ñu amâo thâo djiê ôh. Anăn jing drei pô sa dŏ yuôm. Mngăt anăn amâo thâo djiê ôh, leh anăn ñu dôk nanao hlŏng lar. Ƀiădah, snăn ƀiădah amâo mâo pô dưi thâo ôh kơ ênuk hlŏng lar, tơdah amâo mâo ôh klei Aê Diê blŭ ñu bi êdah. Snăn drei ƀuh, drei thâo jing klei drei đăo, klei mâo mngăt anei. Snăn jing leh anăn mnuih drei amâo dưi ƀuh ôh. Mnuih drei amâo thâo ôh. Tơdah amâo mâo ôh klei blŭ ñu hưn, ñu bi klă, snăn drei amâo dưi thâo ôh knŏng klei blŭ yơh ñu srăng bi klă hưn bi êdah kơ drei. Sĭt nik phung găp djuê snăn drei tuôm hmư̆ jih jang klei blŭ, snăn ñu čih hlăm hdruôm hră Luk anăn, kdrêč 16, snăn drei thâo kơ sa čô pô mdrŏng, leh anăn kơ sa čô pô ƀun. Sĕ, anăn jing hlăm Luk, kdrêč 16, êlan 19 truh ti êlan 30. Snăn ñu čih kơ sa čô pô mdrŏng bŏ hŏng klei djăp mnơ̆ng. Sĕ, anăn jing ñu čiăng mñă kơ klei mâo mngăt. Mngăt anăn. Snăn kâo srăng dlăng tinei ñu mâo mngăt. Ti êlan 10, kdrêč 16, êlan 19 truh ti êlan 30, ñu snei. Snei čiăng mâo mnuih mdrŏng leh anăn Lazar. Mâo sa čô mnuih mdrŏng, ñu hơô ao hrah jŭ, leh anăn ngă hŏng klei, hŏng bruă điêt aruăt, hŏng bruă điêt aruăt, leh anăn ƀơ̆ng huă jăk siam grăp hruê, kyuadah klei mdrŏng sah, snăn drei ƀuh kơ sa čô mdrŏng. Čhum ao jŭk, leh anăn ƀơ̆ng mnơ̆ng huă hŏng klei jăk, kyuadah ñu mâo klei mdrŏng, snăn ai ñu ruah mnơ̆ng ƀơ̆ng jăk sah. Snăn msĕ mơh anăn, mâo sa čô mnuih ƀun ƀin, anăn gơ̆ Lazar. Arăng mlih gơ̆ ti ƀăng bhă, ti ƀăng jang ñu, asei mlei gơ̆ bŏ hŏng ruih keh. Digơ̆ čiăng ƀơ̆ng djah lĕ mơ̆ng jhưng huă mơ̆ng mnuih mdrŏng, wăt tơdah asâo ñu hriê hlia anôk ruih keh gơ̆. Snăn yơh, mnuih ƀun ƀin anăn ñu djiê, leh anăn mnuih dĭng buăl jăk ñu pŭ ba dưm gơ̆ ti dlông ana đa Abraham. Snăn drei ƀuh jing sa čô Mnuih ƀuôn Dih anei. Snăn drei ƀuh ñu lač ñu mâo klei đăo. Snăn yơh, drei lač anăn mâo dĭng buăl jăk, anăn jing klei blŭ ñu lač mâo dĭng buăl jăk. Leh anăn pŭ ba ñu dôk ti dlông msĕ si anăn Abraham. Bi kơ mnuih sa čô mnuih mdrŏng, msĕ mơh, leh anăn arăng dơ̆n ñu hlăm ƀuôn phung djiê. Leh anăn êjai ñu dôk knap mñai, ñu dôk ngưi lă, leh anăn ñu ƀuh kơ Abraham mơ̆ng kbưi, leh anăn Lazar dôk ti anăn gơ̆. Snăn ñu ur kreh, ñu lač: Ơ ama Abraham, pap mñai kơ kâo đa. Hriê tinei, hriê bĕ, tiŏ hriê bĕ Lazar đut dôk kđiêng ñu, bi đăp, đut dôk kđiêng hlăm êa, leh anăn bi đăp êlah kâo. Kyuadah kâo ruah knap snăk hlăm êlah pui anei. Anăn jing snăn drei thâo ñu čiăng blŭ kơ sa čô pô mdrŏng sah, sa čô pô ƀun, tơdah mâo Khua Yang dôk ti anôk Abraham. Snăn arăng čiăng blŭ kơ Abraham anei, snăn jing mâo klei blŭ ñu čih, ñu dôk hlăm ƀuôn Paradi. Snăn yơh, phung amâo đăo ôh, snăn ñu dôk hlăm anôk âm phủ, anăn jing anôk dôk guôn hruê Khua Yang phat kđi. Snăn, anăn jing phung djiê amâo đăo ôh. Snăn jing dôk guôn hruê Khua Yang srăng hriê. Snăn jing mâo lu mnuih lač, arăng bi kmhal leh amâo djŏ snăn. Anăn jing leh anăn ñu dôk guôn, kyuadah mâo hruê Khua Yang srăng hriê, sang ƀuôn ñu srăng hriê. Anăn jing klei blŭ ñu mâo klei mtă. Jih jang drei snăn. Anăn jing klei truh mâo mngăt. Snăn yơh tơdah amâo đăo ôh ñu dôk hlăm ênao pui, anăn jing klei blŭ ñu čih, dôk hlăm êlah pui anei. Snăn yơh, ƀiădah Abraham lač kơ ñu: Ơ adang, ih dơ̆ng bĕ êjai ih dôk hdĭp, ih srăng mă tŭ lu klei mnơ̆ng jăk. Ƀiădah Lazar anei ñu mă tŭ lu klei jhat. Ƀiădah ară anei hĭn, tinei Lazar anei ñu mâo klei bi juh, leh anăn mâo klei, ñu čiăng blŭ klei bi juh, leh anăn ih amâo klei knap ôh. Êbeh kơ anăn, snăn anei jing êbeh anăn leh anăn msĕ mơh, mâo sa bĭt, snăn ñu čiăng blŭ klei msĕ mơh, snăn jing plah wah sa čô mnuih mdrŏng hŏng sa čô anăn ñu mâo ƀăng lam. Snăn drei thâo anăn jing klei ñu blŭ, snăn jing klei blŭ anăn mâo mngăt, snăn jing mngăt amâo mâo djiê ôh, mngăt ñu hdĭp. Snăn jing dua čô, anăn jing klei blŭ anei, drei lač ñu làm chứng, anăn jing kơ klei klă sĭt, snăn dŏ anăn ñu mâo sĭt. Asei, anăn ñu jing sa dŏ yuôm kơ grăp čô drei. Snăn drei ƀuh, hlăm klei blŭ ñu čih msĕ mơh, hlăm klei bi êdah anăn, ñu čiăng mñă kơ mngăt, kơ jih jang mngăt mnuih drei. Snăn ñu čih hlăm hdruôm hră Anăn jing ñu čiăng lač anei kơ mngăt, kơ mnuih, kơ sa čô mâo mngăt. Leh anăn msĕ mơh hlăm klei bi êdah kdrêč 20, snăn ñu hưn kơ mngăt, jih jang phung mngăt. Anăn hlăm kdrêč 20 anăn, êlan 11 truh ti êlan 15, snăn jing klei bi êdah ñu hưn kơ mngăt mnuih drei. Snăn jing êlan 11 anăn snei: Leh anăn kâo ƀuh sa boh jhưng mtao kô̆ prŏng leh anăn pô dôk gŭ tinăn. Ti lăn ala anei, ti lăn ala leh anăn adiê ñu đuĕ mơ̆ng ƀô̆ mta ñu, leh anăn amâo lŏ dôk tinăn ôh. Snăn jing dôk, anăn jing dôk phat kđi, snăn jing lăn ala amâo lŏ dôk tinăn ôh. Leh anăn ñu lač kâo srăng ƀuh mnuih djiê, phung prŏng, phung điêt, dôk dơ̆ng ti anôk jhưng anăn, ti jhưng anăn, leh anăn lu hdruôm hră arăng pŏk leh, arăng pŏk, leh anăn mâo sa pŏk hdruôm hră mkăn, ñu jing hdruôm hră klei hdĭp, leh anăn arăng phat kđi kơ phung djiê tui si klei arăng čih leh hlăm hdruôm hră anăn, tui si klei arăng, tui si ñu ngă leh. Snăn êa ksĭ ñu lŏ ba wĭt kơ phung djiê, kơ êa ksĭ lŏ ba wĭt phung djiê hlăm gơ̆. Klei djiê kơ ƀuôn phung djiê lŏ ba wĭt kơ klei djiê dôk hlăm digơ̆. Leh anăn arăng phat kđi jih jang diñu hlăm bruă diñu ngă leh. Anăn jing klei djiê ñu čiăng blŭ, snăn jing jih jang mnuih drei amâo mâo sa čô êkei sa drei mniê ôh srăng tlaih. Anăn jing dôk ti anăp Aê Diê, dôk ti anăp klei phat kđi. Snăn jing wăt kơ mngăt phung điêt phung prŏng, leh anăn arăng pŏk hdruôm hră. Anăn jing Aê Diê pô pŏk, Khua Yang pô pŏk, amâo djŏ mnuih ôh. Anăn jing bruă anăn, drei čiăng blŭ anăn jing Aê Diê ñu srăng pŏk hdruôm hră anăn. Snăn mnuih drei amâo srăng dưi nao pŏk kơ hdruôm hră anăn ôh. Snăn. Snăn drei thâo klă sĭt tinei. Snăn phung wê ñu čiăng hngah kơ Khua Yang tơdah diñu djiê ñu srăng nao sa bĭt anôk, anăn jing anôk arăng pia, msĕ kâo mâo phung leh. Yuăn lač âm phủ sĕ, anôk anăn. Leh anăn bi kơ ñu dôk ƀuôn, hruê phat kđi. Khua Yang Yêsu ñu srăng lŏ hriê, leh anăn srăng dăm diñu hlăm ênao pui hlơr nanao hlŏng lar. Snăn diñu, bi kơ phung đăo, ñu srăng djiê, ñu srăng dôk mbĭt hŏng Khua Yang hlăm ƀuôn jăk Aê Diê. Anăn jing lač paradi ñu čih hlăm hdruôm hră Luk hlăm kdrêč 23, hlăm 42, 43. Snăn ñu blŭ, anăn jing klei Aê Diê blŭ ñu mâo klei mtă kơ drei, jing sa tŭ yuôm. Snăn yơh drei jing anak čô Aê Diê drei đăo kơ Khua Yang. Snăn drei đăo kơ Khua Yang snăn drei thâo anôk drei dôk. Drei čiăng blŭ anăn jing klei bi juh. Drei jing sa čô pô đăo, snăn drei thâo mngăt ñu amâo dôk mbĭt hŏng anôk âm phủ ôh, dôk hlăm anôk paradi, anăn jing klei blŭ ñu čih hlăm hdruôm hră Luk anăn. Kdrêč 23, hlăm 42, hlăm 43. Anăn jing ñu blŭ mngač. Anăn jing dôk ƀuôn. Amâo djŏ bi kmhal ôh, dôk ƀuôn. Hruê Khua Yang lŏ hriê. Asei mlei digơ̆ srăng bi hdĭp leh anăn srăng bi mlih asei mlei guh kơang mrâo Aê Diê. Guh kơang leh anăn srăng dôk anôk guh kơang Aê Diê hlăm mbĭt hŏng Khua Yang. Anăn jing ñu čih hlăm hdruôm hră Têsalônik. 1 Têsalônik kdrêč 4, hlăm 13, 18. Snăn, anăn jing klei anăn drei ƀuh jing sa tŭ yuôm tơdah drei jing phung đăo. Snăn yơh drei čiăng blŭ klei bi juh ñu jing sa tŭ yuôm. Leh anăn drei čiăng lŏ hưn kơ phung ka đăo ôh, leh anăn ai ñu drei čiăng lač kơ phung ka đăo klă sĭt ôh. Tơdah drei đăo leh mơh, tăp năng drei ăt mâo klei nghi ngờ. Snăn, anăn jing klei anăn ñu sa klei mtă kơ drei. Jih jang drei srăng dôk ti anăp Aê Diê. Snăn yơh, jih jang bruă drei ngă anei hĭn. Jăk hĕ jhat, snăn drei thâo. Ti anăp Khua Yang, anăn yơh drei srăng thâo bruă drei ngă. Djŏ hĕ ti anăp Aê Diê, tơdah amâo djŏ ôh snăn. Anăn yơh tơdah drei ngă bruă jhat, drei srăng tŭ klei Aê Diê ngêñ. Klei anăn, klei Aê Diê blŭ ñu hưn leh. Tơdah kâo ngă amâo djŏ ôh, ƀiădah ară anei kâo dôk blŭ ƀap ƀap, tơdah anăn ngă mdê mơh, tơ mâo blŭ mdê mơh, anăn amâo ngă amâo djŏ ôh. Anăn ai ñu amâo lŏ mdê ôh, Khua Yang ñu lač. Hruê ñu srăng iêu anăn, mâo mnuih lač, kâo tuôm ngă hŏng anăn ih, suôt yang jhat, tuôm mtô hŏng anăn ih, Khua Yang lač kâo amâo thâo ôh, snăn drei thâo phung anăn amâo ngă djŏ tui si klei čiăng ôh. Anăn yơh, Khua Yang ñu mâo klei blŭ, anăn jing arăng hưn êlâo leh. Snăn drei mni Aê Diê, drei mâo klei čang hmăng phung găp djuê. Klei čang hmăng ñu jing sa tŭ yuôm kơ drei. Anăn klei djiê, klei bi djŏ kơ ênuk êdei leh anăn kơ ênuk hlŏng lar. Êjai drei, ñu jing ênuk anei, wăt tơdah ñu jing ênuk đŭt, đŭt bhiâo, ƀiădah ñu jing yuôm snăk kơ jih jang drei. Snăn jing ñu klei yuôm anei, anăn jing hruê mmông drei dôk kơ anei. Jih jang drei arăng kkiêng leh. Kbiă hriê, drei arăng kkiêng, snăn drei mâo hruê mmông, ñu jing sa tŭ yuôm, ênuk đŭt anei. Snăn, hruê yuôm, ênuk đŭt anei. Snăn yơh mnuih drei, drei čiăng lač anăn Aê Diê, ñu bi kčah kơ drei mdê mdê. Kơ ênuk anei, ñu srăng truh kơ klei phat kđi tui si klei kpă ênô Aê Diê. Snăn jing dŏ drei ngă anei hĭn, ñu srăng truh klei phat kđi kơ Aê Diê. Kơ klei kpă ênô Aê Diê. Kơ snăn yơh lač Aê Diê srăng brei klei mưn kơ grăp čô tui si bruă ñu ngă. Snăn yơh brei klei mưn kơ grăp čô tui si bruă ñu ngă. Tơdah drei ngă bruă jhat, drei ngă bruă bi kdơ̆ng hŏng Aê Diê, drei srăng mâo klei mưn. Klei mưn anăn jing tŭ klei Aê Diê ngêñ. Tơdah drei ngă bruă hơ̆k mơak hlăm Khua Yang, snăn drei srăng mă tŭ klei jăk jĭn, klei hơ̆k mơak hlăm Khua Yang. Anăn jing dŏ anăn dŏ yuôm drei. Leh anăn, tui si klei Khua Yang ñu lông dlăng leh jih jang bruă drei ngă. Ăt ñu mâo klei lông dlăng kơ jih jang bruă drei ngă. Snăn, anăn jing bruă anăn jing sa dŏ yuôm drei. Msĕ mơh, snăn anei drei srăng bi êdah kơ klei drei čang hmăng. Hŏng klei đăo, klei drei čang hmăng kơ ênuk anei. Brei drei thâo, drei thâo klă. Klei djiê, amâo djŏ drei djiê jih ôh, amâo drei luč ôh. Snăn yơh čiăng ƀuh tinei jing klei knhal tuč. Snăn yơh ai ñu drei čiăng lač kơ klei djiê anăn, snăn drei amâo djiê jih ôh. Knŏng kđeh anei ñu djiê. Mngăt jing dôk Aê Diê, ñu srăng wĭt kơ Aê Diê. Snăn drei mâo klei hdĭp. Snăn yơh, anăn ñu čiăng blŭ, drei mâo hmư̆ leh. Kơ Yuăn dliê kơ sa čô, kơ Lazar. Ñu jing sa čô, leh anăn wăt hŏng sa čô mdrŏng. Snăn yơh, êjai ñu ti lăn ala anei, ñu mâo klei hdĭp. Sa čô tơdah ñu mâo klei đăo, wăt dah ñu ƀun ƀin, snăn ñu dôk ti dlông dah Abraham. Tơdah sa čô ñu mdrŏng sah, ñu mâo djăp mta mnơ̆ng, snăn ñu srăng tŭ anôk nao pui. Snăn yơh, tơdah čiăng lŏ čiăng, nao mbĭt anăn amâo dưi ôh. Anăn drei ƀuh jing dŏ yuôm anăn jing, drei mâo mngăt sĭt, mngăt anăn amâo djiê ôh, anăn drei thâo, ti anôk drei thâo ƀuh, snăn jing klei blŭ anei yơh, ñu hưn, kơ drei kâo drei thâo klă, mngăt amâo djiê ôh. Snăn yơh, anăn jing klei sa klei čang hmăng kơ găp djuê drei. Kâo kơ Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê jih jang phung găp djuê. Čiăng kơ drei đăm rŭng răng ôh, drei đăo Khua Yang. Snăn yơh, drei čiăng blŭ si kâo blŭ drei, drei thâo, tơdah drei mâo klei găn snei, Jing sa klei ênguôt, drei amâo ƀuh ñu ôh. Snăn yơh drei thâo drei đăo Aê Diê, snăn drei amâo djŏ jih ôh. Snăn ñu nao sa bĭt anôk, anôk anăn jing anôk lă lam. Yuôm snăk. Snăn yơh Khua Yang drông ñu. Msĕ si drei čiăng blŭ kơ sa čô pô knap mñai đăo Aê Diê, dĭng buăl jăk drông ñu. Dôk hlăm anôk, anôk anăn jing anôk ƀuôn Patmi. Snăn drei thâo jing sa anôk yuôm sĭt nik. Klei yang anei ñu đăo. Ñu jing sa klei êmô kơ phung găp djuê drei. Kơ phung anak ñu, čô ñu. Phung ung čô čĕ ñu msĕ mơh, tơdah ka đăo ôh, snăn drei đăo Aê Diê. Anăn jing dŏ yuôm kơ drei. Tơdah drei hdĭp anei drei ka ngă ôh bruă klă, bruă jăk. Snăn yơh, tơdah drei anăp, drei thâo Khua Yang ñu srăng bi êdah jih jang bruă drei ngă, jih jang drei. Tơdah drei ngă bruă amâo jăk ôh, drei srăng tŭ klei Aê Diê ngêñ, klei mưn drei. Tơdah drei ngă bruă jăk, snăn drei srăng mă tŭ klei guh kơang Aê Diê. Klei anăn chắc chắn Aê Diê srăng brei drei. Mni Aê Diê lač jăk găp djuê, kâo Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê jih jang phung găp djuê. Brei ih sĭt suôr hlăm Khua Yang. Sĭt nik yang Duôn anei ñu jih bruă anei. Snăn yơh, Aê Diê mkă kơ ñu 80 thŭn. Snăn drei ƀuh jing yuôm mơh. Asei ñu tăp anăn yơh, ñu jih bruă leh. Snăn ñu dôk hlăm lă lam. Amâo thâo wĭt ôh. Snăn yơh, drei srăng tui nao ñu, drei čiăng bi tuôm ñu. Snăn drei đăo, drei mâo hmư̆ leh. Sa čô anak ñu, mâo klei yăl dliê kơ hdĭp ñu. Sĭt suôr, ară anei hmei jing phung mă bruă Aê Diê, snăn hmei amâo tuôm tui ñu ôh, tơdah mâo klei akâo. Wah lač, ñu mâo klei knang. Ñu amâo lŏ nao kơ yang anei, amâo lŏ nao kơ yang dih ôh. Kăn ñu lŏ đăo kơ pô anei kơ pô dih leh. Knŏng ñu đăo Khua Yang Yêsu, leh anăn mâo klei wah lač. Anăn jing sa klei bi mâo jăk. Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê phung găp djuê drei msĕ mơh. Ti mông anei, kâo kơ gŏ sang phung anak yang anei, čô ñu, čĕ ñu. Leh anăn jih jang gŏ sang ñu, leh phung anak ñu. Snăn yơh kâo ih srăng gŭ dơ̆ng kâo čiăng mâo klei drei wah lač, kâo Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê drei snăn. Snăn yơh, êlâo hĭn bi mni Aê Diê, lač jăk kơ găp djuê drei. Snăn drei ƀuh dŏ anei jing sa klei ênguôt kơ grăp čô drei. Snăn drei amâo ƀuh ñu ôh, kăn ñu tuôm ñu leh mơh. Mơ̆ng drei thâo drei jing anak čô Aê Diê, drei đăo Khua Yang. Snăn yơh Khua Yang pô ƀuăn. Snăn yơh drei mâo mngăt, drei mâo klei hdĭp. Drei lŏ mâo dŏ yuôm, dŏ bi juh kơ drei. Snăn drei ñu đăo leh, snăn ñu dôk dưn, dôk ƀuôn Aê Diê pioh leh. Anăn jing sa dŏ yuôm, snăn yơh. Kâo Aê Diê srăng bi juh jih jang phung găp djuê. Kâo Aê Diê jing kŏ klei bi juh. Snăn yơh kâo Aê Diê srăng bi juh drei, anăn drei mŭt ning, rŭng răng ôh, anăn drei dôk sĭt suôr Khua Yang. Msĕ mơh kâo čiăng lŏ mâo klei mtă. Yang jhat, ñu mâo klei myang. Ñu dưi ngă jăk mtam mnơ̆ng. Ñu dưi bi ƀuh, ñu dưi bi êdah. Ñu dưi bi hlao mnuih. Snăn yơh tăp năng drei tơdah mâo srei yang jhat ih srăng dua. Tăp năng drei čiăng yang anei amâo čhum ao čŭt ôh. Yang anei amâo msei huă ôh, amâo mâo sang pưk dôk ôh. Snăn drei thâo tơdah anăn mngăt drei amâo lŏ čiăng kơ sang ôh. Mngăt drei amâo lŏ čiăng kơ čhum ao tơdah anei. Mngăt drei amâo lŏ čiăng kơ prăk ôh. Mngăt drei amâo lŏ mâo drei čiăng ngă sang anăn, sang anăn ôh, kơ sang anăn. Khua Yang pô bi kơ điêt kdông, ñu mkra leh sang kơ phung anak ñu, leh ñu srăng iêu phung anak ñu nao mbĭt hŏng ñu. Snăn ñu mâo sang mbĭt hŏng Aê Diê. Tơdah drei mâo klei snăn, tơdah mâo klei bi ƀuh kơ drei. Snăn yơh, anăn jing amâo djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê. Bruă anăn mơ̆ng yang jhat. Ƀiădah ñu rah kơ mnuih mkăn, srăng hưn kơ ih, tăm êdah. Leh anăn snăn jing klei mtă mtăn kơ phung găp djuê drei. Sĭt nik drei jing anak čô Aê Diê, drei khăp kơ ñu, hđeh ñu anei. Snăn yơh msat kru ñu drei kiă kriê drei răng, đăm drei srăng dôk đăm dôk đih ôh, drei amâo mâo snăn ôh. Drei lač čuă ñu, mâo ñu kơ lač jăn stuh rai kơ lač čuă ñu. Bi găp sa mlan kơ lač čuă ñu, mâo snăn ôh. Snăn drei lač čuă ñu, drei khăp kơ ñu. Snăn, drei ngă snăn, drei ngă stuh rai anăn jing amâo djŏ tui si klei bhiăn čar ñu. Snăn yơh kâo kơ găp djuê, čiăng kơ Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê anăn jing kâo mtă. Drei hĭn, mâo lu phong trào mnuih drei snăn. Snăn yơh čiăng mtă drei jing anak čô Aê Diê, snăn drei bi êdah kơ drei pô thâo, mngăt yang anăn dôk hlăm anôk Aê Diê pô leh. Snăn yơh kâo Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê jih jang phung găp djuê. Msĕ mơh ti anôk anei, kâo jih jang phung găp djuê drei srăng dôk dơ̆ng. Ti anôk anei snăn kâo kơ khua pô mtô, Aê Diê wah lač kơ găp djuê drei. Ai lu păk ñe drei mâo hlăm sang klei Aê Diê blŭ čih, klei bi juh kơ jih jang phung drei ayŏng amai adei. Êjai drei mâo klei ênguôt prŏng hlăm lăn anei. Si ayŏng amai anei ñu đuĕ êlâo kơ drei. Anăn ñu lui anak ñu čô ñu, si ngă drei lŏ tiếp tục, msĕ si bruă ñu mă. Drei ƀuh ñu sŭk suôr hŏng klei mđĭn, sŭk suôr hŏng klei wah lač, sŭk suôr hŏng klei mă bruă Aê Diê. Anăn ară anei ñu lui drei ti lăn ala anei. Brei drei dôk sŭk suôr, tiếp tục sự nghiệp ñu, bruă ñu ngă leh anăn. Čiăng kơ drei srăng bi tuôm hŏng ñu ti ƀuôn jăk Aê Diê ti dlông dih. Kơ anei, Mui kơ dăp čô ñu, đa đa diih đăo leh, đa đa diih ka đăo ôh. Anăn brei diih đăo, tơdah ka đăo. Tơdah hei ka dôk sŭk suôr, mkra wĭt, tơdah, ha. Ti phung Yuăn ñu lač, dù người ta nói nghiêng nói ngả, nhưng mà tôi vẫn đứng vững như kiềng Ba Chưng. Wăt tơdah arăng lač snei, arăng lač sdih, arăng lač sdih, ƀiădah kâo dôk kjăp, msĕ si dôk ti dôk, dôk, lŏ dôk, jơ̆ng. Dôk čăk Aê Diê snăn tinei, leh lŏ hĭn, brei ti pă, brei lač. Ơ Khua Yang Aê Diê Ama, ih pô khăp. Aê Diê Anak, ih pô pă. Aê Diê Yang Mngăt Jăk, pô bi mguôp. Hmei wah lač hlăm anăn Yang Yêsu Krist pô bi mtlaih hmei. Aguah anei Khua Yang, hmei mâo sa klei yuôm dưi hưn anăn ih kơ găp djuê kơ ayŏng adei hmei. Hŏng klei ih iêu wĭt sa čô amai tinei msĕ si aduôn Nuen, ơ Aê Diê. Ñu wĭt mdei hŏng ih leh. Hmei thâo leh anôk ñu dôk hlăm ƀuôn jăk ih ti dlông adiê. Snei ară anei ñu lui sa klei yuôm bhăn kơ phung anak čô ñu, kơ phung mtâo ñu, kơ phung čĕ ñu, leh anăn kơ rĕ riâo ñu. Čiăng kơ phung anak čô ñu lŏ tiếp nối kơ hdră amĭ ñu tuôm ngă leh. Êjai ñu dôk hdĭp yang anei ñu đăo kơ ih. Ñu mă tŭ Yêsu jing pô bi mtlaih. Leh anăn ñu mă bruă kơ Yêsu. Ñu nao bi kƀĭn, ñu wah lač kơ jih jang găp djuê mnuih. Leh anăn lu klei jăk ñu ngă leh. Leh anăn kâo ih pô srăng bi kjăp phung anak ñu, phung čô ñu, leh anăn jih jang phung sang Aê Diê. Leh wăt kơ hmei ơ Khua Yang. Ƀiădah hmei đăo leh, ƀiădah ka dôk klă hŏng klei đăo ôh. Čiăng kơ hmei srăng dôk klă. Ƀiădah ti dlông adiê leh anăn ti lăn ala arăng jao brei leh knŏng kơ Yang Yêsu yơh. Êngao kơ Khua Yang Yêsu amâo lŏ mâo klei bi mtlaih hlăm pô mkăn. Hmei ƀuh hlăm Bruă Ƀĭng Kna dei pă êlan 12. Čih klei anăn. Yơh, ơ Khua Yang, ênuk anei mâo lu klei mplư truh. Klei đăo hmei djŏ, klei đăo anei soh, klei đăo anei srăng. Ƀiădah Yêsu lač, hlei pô đăo kơ ñu mâo klei bi mtlaih. Hlei pô amâo đăo kơ Yêsu amâo mâo klei bi mtlaih. Ka lač ôh klei bi mtlaih anăn leh Aê Diê dôk ngêñ kơ pô anăn nanao. Anăn čăk ih lu, ơ Ama, kơ kâo ih pô bi kjăp brei phung anak čô yang leh. Brei dôk sĭt suôr hlăm klei đăo diñu mâo leh. Leh anăn mă bruă kơ ih ktang hĭn. Êjai hmei ƀuh bruă hmei ngă anăn amâo srăng jing hơăi mang ôh tơdah hruê Yêsu srăng tui dleh. Kâo bi mni kơ ih mông anei. Êlâo kơ hmei srăng jao ba tâo. Kâo ih pô srăng dôk dơ̆ng mbĭt hŏng jih jang phung ayŏng amai adei hmei. Truh hriê leh. Čiăng ênguôt mbĭt hŏng gŏ sang ayŏng amai adei hmei mâo klei ênguôt mă. Klei ênguôt anei jing klei ênguôt bhiâo. Tơdah hmei mâo klei čang hmăng hlăm ƀuôn ala mtao ih. Anôk anăn hmei srăng bi tuôm hŏng yang hmei hŏng lu ayŏng adei hmei mkăn leh đa. Diñu nao êlâo leh. Hmei srăng nao kơ diñu. Diñu amâo srăng wir kơ hmei. Ih kâo myơr klei dơ̆ng yang anei mơ̆ng bruă hlŏng truh dlăng bruă. Hmei srăng ai tiê mrâo mbĭt, hmei iêu wah lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn kâo bi jih jang drei dôk gŭ lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê khua pô mtô. Snăn bi mni Aê Diê, ti anăp anei kâo kơ pôl mmuñ srăng bi mni kơ Aê Diê hlăm mrô 247, ƀuôn kâo mâo djŏ lăn ala. Snăn tơdah sa čô ñu đăng hlăm dòng status: Nếu một ngày bạn chết đi, bạn sẽ đi về đâu? Snăn kâo comment rằng cách chúng ta sống hàng ngày sẽ trả lời chúng ta sẽ đi về đâu. Si sa čô tơdah ñu nao thi bằng lái dih. Snei arăng čah điểm. Tơdah ñu dưi ngă chắc chắn ñu thâo, dơ̆ng ñu dưi ngă chắc chắn ñu thâo ñu rơ̆t amâodah ñu đŏk. Snăn drei bi mni Aê Diê hŏng klei pap, drei srăng dưi mă tŭ klei pap, jing klei bi mtlaih kơ grăp čô. Ƀuôn kâo mâo djŏ lăn ala. thôn, về nơi Đại Phương Cực Lạc. Snăn drei thâo, drei čăp kơ mngăt drei mŭt ƀuôn jăk Aê Diê. Hlei pô mâo Aê Diê thâo. Phung dĭng buăl dôk čiăng kâo, ai tiê kâo amâo ênguôt ôh. Kyua Yêsu pap brei leh jih klei soh kâo ară anei. Ơ Aê Diê kiă kriê kâo, Khua Yang kâo knang kơ ih. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang ih thâo, ih jing Ama čiăng jăk kâo. Tơ tiê mâo djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo sơ̆ ngă. Kâo ƀuăn kâo tui leh ih, grăp blư̆ ih bi dôk hĭn. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Snăn bi mni kơ Aê Diê, lač jăk kơ pô mmuñ. Snăn ti anăp anei drei srăng nao hlăm klei bi ruê̆, jih jang hdră klei kkuh mpŭ ti sang. Snăn kâo kơ jih jang phung găp djuê drei, drei srăng gŭ dơ̆ng. Snăn jih jang drei mđăm mbĭt, drei wah lač bruă mĭ kna. Drei mmuñ mrô dua, ti anăp khua pô mtô, ñu srăng lač hmưi. Jih jang drei wah lač mbĭt. Anăn ih bi mpŭ bi jăk, brei ƀuôn ala mtao ih bi truh. Brei klei ih čiăng srăng jing ti lăn ala msĕ si hlăm adiê. Brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă bi djăp kơ grăp hruê. Pap brei kơ klei soh hmei msĕ si hmei pap brei kơ mnuih bi msoh kơ hmei leh. Đăm atăt ba hmei hlăm klei mplư ôh, ƀiădah bi mtlaih hmei kơ klei soh jhat. Kyuadah ƀuôn ala mtao, klei myang, leh anăn klei guh kơang, pioh kơ ih pô nanao hlŏng lar. Amen. Hriê jih jang mnuih hơêč hmưi Aê Diê, ñu jing Khua Yang prŏng ti dlông hĭn. Bi mni anăn Yang Yêsu Krist, leh anăn hơêč hmưi kơ Yang Mngăt Jăk. Amen. Akâo kơ Aê Diê Ama tlâo čô yang, Aê Diê Ama bŏ hŏng klei khăp, Aê Diê Anak bŏ hŏng klei pap, Yang Mngăt Jăk pô bi mguôp pô kiă kriê. Akâo kơ ih pô wĭt ƀô̆ mta ih kơ anak gŏ sang mâo klei hnĭng. Kơ ih jing phŭn kơ klei bi juh, kơ ih pô bi juh ñu, mâo mbĭt kiă kriê ñu. Čiăng kơ jih jang ñu msĕ mơh ăt dôk suôr. Čiăng kơ jih jang phung anak čô ih dôk suôr anei. Tơl hruê Khua Yang lŏ hriê. Amen. Msĕ mơh kơ jih jang phung găp djuê drei, drei srăng nao ti msat dih. Kyua tui si klei bhiăn mơ̆ng yang đar ti sang Aê Diê drei, ƀuôn sang drei anei, jing huă ti msat dih. Amâo mâo djŏ si sang Aê Diê riêng gah ôh, tăp năng huă hlăm ƀuôn sang iêu gah. Anăn akâo kơ jih jang găp djuê drei, đa phung sang Aê Diê jăk iêu, snăn drei srăng nao ti msat dih. Ƀuôn kâo amâo djŏ lăn ala, kâo knŏng dôk jưh mă bhiâo. Jih jang dŏ ngăn yuôm kâo pioh leh hlăm sang ti tiê. Kâo ƀuh ƀăng bha tiê hŏng phung dĭng buăl pui kngan iêu. Kyuanăn kâo amâo lŏ khăp kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang ih thâo, ih jing Ama jang jang kâo. Kơ tiê mâo djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng. brei leh jih klei soh kâo ară anei. Ơ Aê Diê kiă kriê kâo, Khua Yang kâo knang kơ ih, kyuanăn kâo amâo lŏ kăm kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang ih thâo, ih jing Ama yang jang kâo. Tơdah amâo djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă. Kâo ƀuăn êbat tui hlue ih, hrăm blư̆ ti dlông hĭn, kyuanăn kâo amâo lŏ kăm kơ lăn ala anei ôh. Khua Yang ih thâo, ih jing Ama yang jang kâo. Tơdah amâo djŏ sang kâo, Khua Yang ya kâo srăng ngă. Kâo ƀuăn êbat tui hlue ih, hrăm blư̆ ti dlông hĭn, kyuanăn kâo amâo lŏ kăm kơ lăn ala anei ôh. Ƀuôn jăk ti dlông adiê mngač lui dĭmi. Kyuadah drei ƀuh leh anôk klei mngač. Ƀiădah Ama dôk guôn tinăn nanao. Êjai ñu mkra kơ drei anôk jang dĭmi. Hlăm anôk anăn siam dĭmi, ti hang anăn ak snăk drei tuôm bi. Hlăm anôk anăn siam dĭmi, ti hang jang anôk drei čiăng bi tuôm bi. Ti hang anăn drei bi mmuñ hrăm bi. Klei mmuñ jăk phung bi đru mâo klei mngač. Ti anôk anăn amâo mâo hnĭng msĕ ƀuôn bi. Ai tiê mơak mâo klei mmuñ hdĭp hnŏng lar. Hlăm anôk anăn siam dĭmi, ti hang anăn ak snăk drei tuôm bi. Hlăm anôk anăn siam dĭmi, ti hang jang anôk drei čiăng bi tuôm bi. Hlăm anôk anăn siam dĭmi, ti hang anăn mơak snăk drei tuôm mbĭt. Hlăm anôk anăn jing ƀuôn jăk Aê Diê, ti hang jăk drei bi tuôm mbĭt. Anôk hơ̆k mơak jăk siam dĭmi, ti lŏ mâo anôk mkăn jăk hĭn, knŏng anôk anăn ƀuôn jăk Aê Diê brei kơ hlei pô đăo leh anăn gưt kơ ñu. Mmuñ bĕ drei bi mni kơ Aê Diê, kyua ñu brei kơ drei klei khăp prŏng. Leh anăn Yêsu anak ñu djiê kyua drei. Snăn yơh drei jing phung tlaih sĭt nik. Hlăm anôk anăn siam dĭmi, ti hang anăn ak snăk drei tuôm bi. Hlăm anôk anăn siam dĭmi, ti hang jang anôk drei čiăng bi tuôm bi. Hlăm anôk anăn siam dĭmi, ti hang anăn ak snăk drei tuôm bi. Hlăm anôk anăn hmei čiăng bi tuôm mbĭt. Jih jang drei srăng kriêp ñăt êjai drei srăng prăp mĭt drei nao hlăm hdră. Msĕ mơh êlâo hĭn jih jang drei srăng pŏk mrô 1, mrô 252. Ti hang nah dih. Tơdah drei blŭ kơ klei ti hang nah dih, ñu srăng mâo hang nah anei. Mâo tơdah lač hang nah anei jing lăn ala anôk drei dôk dôk bhiâo anei. Hang nah dih jing ƀuôn jăk Aê Diê. Snei hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč 7 êlan 21. Amâo djŏ hlei pô lač, Ơ Khua Yang, Ơ Khua Yang, srăng mŭt hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Ƀiădah hlei pô ngă klei Khua Yang čiăng ti hang nah dih anôk lăn ala mrâo. Snei drei mmuñ êlan 1, êlan 2, êlan 3, anăn pô gĭt ing jao ñăk drei mmuñ êlan 4, êlan 5. Ti anăp anăn kâo kơ khua pô mtô Aê Jina wah lač pŏk hră. Ti hang nah dih, anôk lăn ala mrâo, mâo sa klei mĭn, ba hŏng kâo thâo ñu brei jing mnơ̆ng jăk jĭn, kyuadah Khua Yang bi mni kơ ñu. Klei ñu kiă kriê kâo mâo klei êngiê, ya kâo lŏ hơêč jao jih kơ ñu. Klei êmăn kdrŏ ñu klam blei leh. Klei êmăn kdrŏ ñu klam blei leh. Hlăm Mathiơ kdrêč 11 êlan 28 ñu lač snei: Hriê bĕ kơ kâo, Ơ jih jang mnuih mơ̆ng lăn ƀuôn kdrŏ, srăng brei ih mdei. Snăn drei mdei hlăm Khua Yang. Hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 14 êlan 13 ñu lač snei: Jăk mơak yơh phung djiê hlăm Khua Yang. Ƀiădah diñu srăng mdei hlăm bruă diñu. Ai tiê mngač dơ̆ng, kâo hŏng đăo ênang, hŏng hơ̆k kâo mmuñ Haleluya, hŏng ngăn yang ñu, Khua Yang atăt kâo truh kơ anôk mtao, pô hŏng guh kơang, pô bi mtlaih ơi, bi hriăm kâo đăo, klei hdĭp kâo pô bi djŏ hŏng ih, êkăn ênuk anei, hŏng nao ti anăn, hlâo kơ kâo truh ti ƀuôn jăk ih. Kâo leh anăn jih jang drei ăt dôk čiăng, čiăng Khua Yang srăng bi hriăm klei hdĭp drei srăng bi djŏ tui si klei Khua Yang čiăng. Čiăng djŏ mbĭt leh anăn kiă kriê hlăm hdră anei. Kâo kơ khua pô mtô Aê Jina Bran. Snăn drei mguôp mbĭt. Kâo hơêč hmưi bi mni kơ Aê Diê Ama hmei hlăm anăn pô guh kơang Khua Yang Yêsu Krist. Kyua klei khăp, klei pap prŏng ih, Khua Yang Yêsu Krist trŭn hriê ti lăn ala anei, tŭ klei hơô klei jing anak mnuih hmei. Hlăm gơ̆ klam jih jang klei soh jhat hmei, anăn gơ̆ tŭ klei djiê ti kyâo bi kal. Čiăng hrô anôk kơ hmei, bi mlih hmei, leh anăn lŏ hdĭp. Čiăng brei klei hdĭp kơ hlei pô đăo. Yang aduôn anei ñu đăo leh. Snăn yơh ih mâo klei blŭ leh kơ ñu, êjai ñu dôk hdĭp, ñu hmư̆ jih jang klei ih pô mtô. Ơ Khua Yang, mmông mnĭt knhal tuč anei ih pô iêu wĭt leh mngăt ñu kơ ih pô, asei mlei kđeh ñu, ih nô brei ñu wĭt kơ ƀuh lăn. Tinăn yơh mơ̆ng sang ih atăt leh, dôk mbĭt leh, truh ti msat jing anôk knhal tuč, jing mnĭt mmông knhal tuč kơ ñu. Ơ Khua Yang, wăt ti krah klei rŭng răng ênguôt, ih jing Aê Diê pô bi juh. Ƀiădah ih brei kơ hmei mâo klei mmuñ, ih brei kơ hmei klei ih blŭ, klei ih blŭ jing klei blŭ hdĭp, ih pô tuôm blŭ leh hŏng phung ƀĭng kna ih, ih jing Aê Diê hdĭp. Leh anăn ih pô jing Aê Diê dưi lŏ bi hdĭp phung djiê leh. Kyuanăn yơh ih lač kơ hmei: Hlei pô đăo kơ kâo srăng hdĭp wăt tơdah ñu djiê dưn mơh. Kyuadah ih pô jing Aê Diê hdĭp dôk hlăm jih jang. Ơ Khua Yang, nĕ anei, yang anei ñu lui leh phung anak ñu, găp djuê ñu, anak čô ñu, mtâo anak ñu dôk hdĭp. Ơ Khua Yang, ăt čiăng kơ diñu amâo luč klei čang hmăng ôh. Snăn yơh mnĭt mmông knhal tuč anei čiăng ih pô ăt kiă kriê dôk mbĭt hŏng pô gai hdră, dôk mbĭt hŏng khua pô mtô hmei dĭng buăl ih mkra klei hdơr, ơ Khua Yang. Čiăng kơ jih jang găp djuê hmei dôk čŭm atâo yang anei, amâo djŏ knŏng sa hruê anei ôh. Wăt hruê kơ êdei hmei mâo klei čang hmăng prŏng, ơ Khua Yang, kyuadah ih pô lač leh, ih nao mkra anôk kơ hmei, tơdah leh mkra anôk ih hriê mă ba hlei phung jing dŏ ih ti anôk ih pô dôk, tinăn mơh digơ̆ dưi dôk mbĭt hŏng ih, ơ Khua Yang. Anăn yơh klei bi juh prŏng kơ hmei. Hmei knang kơ ih, kyuadah ih pô lač ih srăng sut jih êa ală. Sĭt nik hruê anei hĭn, ơ Khua Yang, ya ai tiê ênguôt hmei, klei bi juh anei yơh hmei mâo. Kyuadah hruê ih pô hriê giăm leh, ih srăng mă ba, ih amâo lui ôh phung sang Aê Diê ih. Snăn yơh čiăng kơ sang Aê Diê ih mâo klei čang hmăng prŏng. Anăn ih yua klei djiê anei čiăng bi mdih ai tiê ƀuôn sang ih, ơ Khua Yang. Kâo hơêč hmưi bi mni kơ ih, mông anei ăt ih pô dôk mbĭt hŏng jih jang mơ̆ng phŭn hmei kčưm hlăm klei mkra klei hdơr, hlăm truh klei bi ruê̆ mbloh, klei huă ƀơ̆ng, ăt ih pô dôk mbĭt kiă kriê msĕ mơh. Kâo myơr klei bi mni kơ ih, iêu wah lač hlăm anăn pô bi mtlaih hmei Yêsu Krist. Amen. Snăn bi mni kơ Aê Diê lač jăk kơ khua pô mtô, kơ ƀing jao khua mtô kiă kriê sang Aê Diê hlăm mkra hdră. Snăn êlâo hĭn bi mni Aê Diê lač jăk kơ găp djuê drei msĕ mơh. Hlăm hdruôm hră Klei Bi Êdah, ya snei. Leh anăn kâo hmư̆ asăp mơ̆ng adiê lač: Čih bĕ klei anei: Jăk mơak yơh kơ phung djiê hlăm Khua Yang, Mơ̆ng anei tơdăp, Khua Yang jăk ñu lač, sĭt nik, jăk mơak yơh. Čiăng kơ diñu srăng dưi mdei hlăm bruă ñu, kyuadah bruă ñu tui hlue ñu. Snăn drei ƀuh jing sa dŏ yuôm. Yang anei, kyuadah ñu đăo leh, tơdah djŏ wir ñu, Aê Diê ñu iêu wĭt ñu, jăk mơak yơh, ñu dôk hlăm Khua Yang, kăm Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê phung sang Aê Diê. Lač jăk kơ jih jang phung kiă ƀuôn, nao phung ƀuôn jŭm, hlăm bi mâo klei tui čuh. Snăn yơh, ti mông anei, drei dôk jŭm tâo anei, drei čăm ĭt tâo yang anei, hlăm wĭt, hlăm wĭt lăn. Snăn drei mni Aê Diê sĭt nik drei thâo, Khua Yang Yêsu jing pô djiê leh ƀiă hdĭp. Ñu jing boh hloh hlang, tal êlâo hĭn. Snăn klei djiê amâo kă kơ̆ng ñu ôh, klei ƀuôn jing sa dŏ yuôm kơ drei. Snăn yơh, anăn ñu drei čiăng lač yang aduôn anei, klei djŏ wir ñu, Aê Diê iêu wĭt ñu, anăn drei mâo klei yuôm leh, snăn ñu kơ Khua Yang. Snăn drei mni Aê Diê, lač jăk kơ jih jang găp drei sĕ mơh. Snăn drei mâo sa klei yuôm, drei jing phung anak čô Aê Diê. Snăn yơh, mâo klei blŭ čih hlăm hdruôm hră Yôp, kdrêč 14, êlan 1, êlan 2. Mnuih arăng kkiêng leh mơ̆ng mniê, ñu dôk hdĭp knŏng bhiâo, leh anăn ñu bŏ hŏng klei răng. Snăn yơh ñu blang msĭn mnga, leh anăn ñu dliu, ñu đuĕ hĕ msĭn êyui. Amâo lŏ dôk tinăn ôh. Snăn drei thâo klei hdĭp drei, knŏng bhiâo, arăng blŭ msĭn mnga, knŏng dôk bhiâo, amâo dôk tinăn, dôk lar ôh. Snăn drei lač jăk Aê Diê tĭng yang anei knŏng drei hdĭp mă 80 thŭn, drei mă yơh, Aê Diê iêu wĭt ñu. Snăn drei mni Aê Diê, ñu jing anak čô Aê Diê, snăn drei mâo klei blŭ ñu čih sĕ mơh. Hlăm hdruôm hră Klei Bi Êdah, ya snei. Leh anăn kâo hmư̆ asăp mơ̆ng adiê lač, čih bĕ klei anei. Jăk mơak yơh kơ phung djiê hlăm Khua Yang mơ̆ng anei tơdăp. Khua Yang jăk ñu lač, sĭt nik, jăk mơak yơh. Čiăng kơ diñu srăng dưi mdei hlăm bruă ñu, kyuadah bruă ñu tui hlue ñu. Snăn drei ƀuh jing sa dŏ yuôm. Yang anei, kyuadah ñu đăo leh, tơdah djŏ wir ñu, Aê Diê ñu iêu wĭt ñu, jăk mơak yơh, ñu dôk hlăm Khua Yang, kăm Aê Diê dôk mbĭt kiă kriê. Hlăm sĕ mơh drei mâo hlăm hdruôm hră Têsalônik, kdrêč 4 êlan 16. Kyuadah Khua Yang, pô srăng lŏ hriê mơ̆ng adiê hŏng klei ur, hŏng asăp, hŏng klei ur mjan, hŏng asăp khua dĭng buăl jăk Aê Diê, leh anăn hŏng asăp klĭt Aê Diê, leh anăn phung djiê hlăm Khua Yang, hlăm Krist srăng bi hdĭp tal êlâo hĭn, leh anăn dôk guôn, anăn drei thâo, kyuadah yang anei, mâo hruê Khua Yang srăng lŏ hriê, phung đăo kơ Khua Yang srăng lŏ hdĭp, anăn jing klei čang hmăng kơ drei, jing sa klei yuôm. Snăn drei mni Aê Diê, lač jăk kơ phung găp djuê drei msĕ mơh. Tinei, tui si klei blŭ Aê Diê hrih mnuih drei hŏng mnuih lăn, mngăt jing dŏ Aê Diê, wĭt kơ Aê Diê. Snăn yơh, snăn drei akâo hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk, snăn jing ĭt tâo yang anei, jing Aê Diê hrih ñu mnuih lăn, mngăt jing dŏ Aê Diê, wĭt kơ Aê Diê, snăn anăn gơ̆ Dai Yun, snăn yơh, gơ̆ dôk tinei, tinei kâo srăng hriê, snăn drei ƀuh jing, anăn srăng hriê drei. Snăn drei mni Aê Diê, drei sa ai kâo. Ơ Khua Yang Aê Diê Ama, Anak, Yang Mngăt Jăk, ƀiădah jăk ih yuôm bhăn Yêsu Krist, snăn hmei bi mni lu. Ih pô jing Aê Diê kơ hmei, khăp kơ hmei Aê Diê. Ti mmông anei hmei dôk jŭm tâo anei. Sĭt nik ih pô hưn êlâo kơ mnuih hmei. Ih pô hrih êlan, ih hrih mnuih hmei hŏng lăn mngăt jing dŏ ih. Tinei ih pô djŏ wĭt sa čô, wĭt kơ ih, Aê Diê ah. Snăn jing kđeh gơ̆ jing mnuih lăn mngăt jing dŏ ih. Hŏng anăn Aê Diê Ama, Anak, Yang Mngăt Jăk, snăn jing ĭt tâo yang anei, wĭt kơ mnuih lăn mngăt jing dŏ ih, snăn anăn gơ̆ Dai Yun, ơ Khua Yang. Sĭt nik tui si klei pô blŭ, ih pô ƀuăn. Hruê pô srăng hriê, phung đăo kơ Khua Yang srăng lŏ bi hdĭp êlâo hĭn. Anăn dôk guôn, tơdah hmei dôk hdĭp tinei, snăn yơh hmei srăng bi mlih, srăng bi tuôm hŏng ih hlăm adiê. Anăn jing sa klei yuôm Aê Diê. Sĭt nik ti msat anei, kơ ti lăn ala anei, mâo lu klei rŭng răng. Anăn hmei kđang kơ ih, ih pô jing Aê Diê, ih pô dôk mbĭt kiă kriê, amâo mâo klei bi jhat ôh Aê Diê. Snăn hmei mni ih Aê Diê. Anăn msĕ mơh, hŏng klei mŭt hnĭng anei, akâo kơ ih pô dôk mbĭt kiă kriê jih jang phung găp djuê, čiăng kơ hmei amâo ênguôt hnĭng rŭng răng anei ôh, kơ hmei đăo kơ ih klei pô ƀuăn, ơ Khua Yang jing sa dŏ yuôm kơ grăp čô hmei. Snăn lač jăk ih lu msĕ mơh, ti mmông anei, êlâo mjưh mdei myơr klei mni ih, mni dơ̆ng tlâo čô yang jing sa, wah lač anăn pô bi mtlaih hmei, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn bi mni Aê Diê, lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê khua pô mtô. Snăn kâo kơ jih jang găp djuê drei ti gŭ bhiâo. Leh anăn kâo kơ pul mmuñ drei srăng gŭ dơ̆ng. Snăn drei mmuñ mrô 251, hlăm ƀuôn jăk ti dlông. Snăn drei thâo hlăm ƀuôn jăk Aê Diê, amâo mâo klei soh, amâo mâo klei ruă, amâo mâo klei ênguôt, amâo mâo klei djiê, amâo mâo klei mmăt, knŏng klei mơak nanao. Amâo mâo klei djiê ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông. Amâo mâo klei djiê ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông. Drei srăng dôk hlăk nanao. Amâo mâo klei mmăt ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông. Amâo mâo klei mmăt ôh, hlăm ƀuôn jăk ti dlông. Drei srăng dôk mơak nanao, knŏng klei mơak nanao, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, hlăm ƀuôn jăk ti dlông. Knŏng klei mơak nanao, hlăm ƀuôn jăk ti dlông, drei srăng dôk hŏng Yêsu. Khua Yang Yêsu ñu nao êlâo, ñu nao mkra anôk kơ drei. Ñu srăng lŏ iêu mbĭt drei nao hŏng ñu. Tơdah truh hruê mmông Khua Yang Yêsu lŏ. Snăn bi mni Aê Diê ti anăp anei hlăm klei hdră, hlăm lap ti aguah anei drei bi mni Aê Diê. Msĕ mơh ti anăp anei kâo kơ bi êlah hlăm gŏ sang srăng blŭ klei bi mni hlăm gŏ sang drei. Klei bi khua pô mtô, pô mtô phung khua sang yang, leh anăn jih jang phung mă bruă sang Aê Diê dhŭng dơr yŭ ngŏ, diih dưi truh aguah anei mbĭt hŏng gŏ sang hmei mâo klei bi juh, msĕ mơh leh ruĕ klei kkuh mpŭ ti mmông anei, drei amâo rơ̆k wĭt ôh, kâo lŏ kơ̆ng jih jang drei dôk guôn huă ƀơ̆ng mbĭt hŏng gŏ sang, dôk drei mâo, drei guôn mbĭt leh čhưn mbĭt, lač jăk jih jang phung găp djuê dưi truh ti aguah anei, lač jăk jih jang. Snăn bi mni kơ Aê Diê hlăm hdră drei hlăm lap ti aguah anei. Hlâo hĭn bi mni kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung sang Aê Diê yŭ ngŏ dhŭng dơr, tui si klei hưn thâo leh drei jăk iêu hlăm klei čiăng lu trŭng gai klei ênguôt truh. Klei sang Aê Diê drei găp djuê drei truh jing sa klei bi juh prŏng ti gŏ sang msĕ mơh. Snăn ti anăp anei drei srăng nao hlăm klei bi ruĕ, lŏ sa blư̆ dơ̆ng kâo jih jang drei gŭ dơ̆ng. Snăn drei wah lač mbĭt bruă ƀĭng kna drei mmuñ bi mni Yêsu, snăn bruă khua pô mtô kơ sang Aê Diê srăng hơêč hmưi. Snăn drei wah lač. Ơ Ama hmei dôk hlăm adiê ơi. Pap brei kơ klei soh hmei, msĕ si hmei pap brei kơ mnuih bi msoh kơ hmei leh. Đăm atăt ba hmei hlăm klei mplư ôh, ƀiădah bi mtlaih hmei kơ klei soh jhat. Kyuadah pô hlăm mtao, klei myang leh anăn klei guh kơang pioh hdĭp pô nanao hlŏng lar. Amen. Bi mni Yêsu, bi mni Yêsu, bi mni Anăn Yang Yêsu. Bi mni Yêsu, bi mni Yêsu, bi mni Anăn Yang Yêsu. Amen. Akâo khua pô mtô Aê wah lač. Haleluya, haleluya, haleluya. Kâo yơr kngan awăt kâo kơ ih, Aê Diê ah. Kâo akâo kơ ih pô, ih hơêč hmưi, ih kiă kriê phung anak čô yang anei. Čô digơ̆, mtao digơ̆, leh anăn jih jang hlăm gŏ sang digơ̆. Digơ̆ mâo klei ênguôt prŏng kyuadah amai digơ̆, amĭ digơ̆ nao êlâo kơ digơ̆ leh. Brei ih dôk mbĭt hŏng sang Aê Diê ih, brei dôk sĭt suôr hŏng Khua Yang, mă bruă kơ ñu. Dơ̆ng mơ̆ng hruê anei, dơ̆ng truh kơ hruê Yêsu lŏ trŭn hriê. Amen. Snei kâo kơ drei săng plei mnga, plei kâo. Yang kering. Yang kering. Anak kơ tuôm lač khăp bi mă asăp lu, kăn tuôm thâo ngă klei kơ ngă rei. Ƀiă klei khăp bi mă prŏng êlan ti dưi thâo mkăn. Klei khăp mĭn msĕ êa nao krông êđăp, klei khăp mă msĕ anak mia gui mđiă. Bi mă tŭ klei knap dleh dlan, kăn tuôm ngă rei. Ngăn nik miêng êbat kâo prŏng, rŏng mă ba ni kâo dlông, čang hmăng kơ anak bi hriê kơ prŏng. Thŭn anăn kăn mi mang duôn, anak mrư prŏng mrư hiu mui, mi mă măng anak wĭt jua grăp hruê. Mơ̆ng anei wĭt kơ pưk sang, ai mi mă si dưi tla, ñăm klei dê, huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Mi mă măng kơ phung anak čô, mă bruă kơ Aê Diê nanao mâo leh. Anak kơ tuôm lač khăp bi mă asăp lu, kăn tuôm thâo ngă klei kơ ngă rei. Ƀiă klei khăp bi mă prŏng êlan ti dưi thâo mkăn. Klei khăp mĭn msĕ êa nao krông êđăp, klei khăp mă msĕ anak mia gui mđiă. Mi mă tŭ klei knap dleh dlan, kăn tuôm ngă rei. Ngăn nik miêng êbat kâo prŏng, rŏng mă ba ni kâo dlông, čang hmăng kơ anak bi hriê kơ prŏng. kmhal kơ phung anak čô, mă bruă kơ Aê Diê nanao mâo mlih. Thŭn mlan găn amĭ ama mduôn, anak ƀrư̆ prŏng ƀrư̆ hiu bui, amĭ ama hmăng, anak wĭt jua grăp hruê. Mơ̆ng anei wĭt kơ phung sang, ai amĭ ama si dưi tla, knŏng klei hdĭp huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Amĭ ama hmăng kơ phung anak čô, mă bruă kơ Aê Diê nanao mâo mlih. Mă bruă kơ Aê Diê nanao mâo mlih. sang ƀuôn đăp ênang hlăm Khua Yang drei. Ơ phung ayŏng amai adei, jai mơ̆ng găl anei, brei drei wĭt bĕ kơ Khua Yang drei. Kmhal bĕ klei soh drei ti anăp ñu, ñu srăng pap jih dŭm klei soh drei. Sa hruê êdei, Ai tiê kâo čiăng myơr mơh kơ ih Khua Yang, bi hriăm kâo gưt asăp jih klei ih mtă. Kâo duah hŏng jih ai tiê, đăm brei kâo pưi mơ̆ng ih, tơl truh hruê kâo dưi ƀuh ƀô̆ mta ih. Čiăng kơ kâo hdĭp hlăm Khua Yang, brei kơ kâo thâo gưt asăp ih hŏng klei khăp, klei pap ih jum anăn kâo. Ai tiê kâo čiăng mmuñ bi mni ih nanao, klei hdĭp kâo čiăng myơr jih kơ Khua Yang. Kyua ih pô ruah leh kâo, kyua klei ih čuăn leh kâo, dơ̆ng mơ̆ng hruê kâo mă tŭ leh anăn ih. Ară anei kâo jing anak ih leh, brei kơ kâo dôk kjăp sĭt suôr, tơl truh hruê kâo dưi ƀuh ƀô̆ mta ih. Ai tiê kâo čiăng myơr mơh kơ ih Khua Yang, bi hriăm kâo gưt asăp jih klei ih mtă. Kâo duah hŏng jih ai tiê, đăm brei kâo pưi mơ̆ng ih, tơl truh hruê kâo dưi ƀuh ƀô̆ mta ih. Čiăng kơ kâo hdĭp hlăm Khua Yang, brei kơ kâo thâo gưt asăp ih hŏng klei khăp, klei pap ih jum anăn kâo. Ai tiê kâo čiăng mmuñ bi mni ih nanao, klei hdĭp kâo čiăng myơr jih kơ Khua Yang. Kyua ih pô ruah leh kâo, kyua klei ih čuăn leh kâo, dơ̆ng mơ̆ng hruê kâo mă tŭ leh anăn ih. Ară anei kâo jing anak ih leh, brei kơ kâo dôk kjăp sĭt suôr, tơl truh hruê kâo dưi ƀuh ƀô̆ mta ih. Ară anei kâo jing anak ih leh, brei kơ kâo dôk kjăp sĭt suôr, tơl truh hruê kâo dưi ƀuh ƀô̆ mta ih. Tơl truh hruê kâo dưi ƀuh ƀô̆ mta ih. Ai tiê Ama pô brei klei khăp kơ drei, hŏng klei khăp, klei pap prŏng amâo mâo knhal, jao Anak ñu khăp hơiêng jing Yang Yêsu, čiăng trŭn hriê drei hŏng klei khăp, klei pap prŏng amâo mâo knhal. Jao Anak ñu khăp hơiêng jing Yang Yêsu, čiăng trŭn hriê ti lăn ala soh jhat anei. Khua Yang Yêsu ñu yơh jing êlan sĭt nik, amâo lŏ mâo pô mkăn ôh, pô jing kyâo bi kal pĭn. Đăo bĕ kơ ñu, ñu srăng brei ih dôk đei hlăm anôk êđăp ênang ti anôk anăn ƀuôn jăk hlŏng lar. Khua Yang Yêsu ñu yơh jing êlan sĭt nik, amâo lŏ mâo pô mkăn ôh, pô jing kyâo bi kal pĭn. Đăo bĕ kơ ñu, ñu srăng brei ih dôk đei hlăm anôk êđăp ênang ti anôk anăn ƀuôn jăk hlŏng lar. Jih klei rŭng hlăm ai tiê, kâo jao jih kơ ñu hlăm hruê knap mñai kâo. Khua Yang Yêsu atăt kâo hlăm klei êđăp ênang. Ti anôk kâo dôk mâo Khua Yang wĭt, ti anôk kâo nao Khua Yang ăt tinăn. Ñu amâo tuôm lui kâo jing anak êri. Khua Yang kiă kriê kâo nanao. Khua Yang kiă kriê kâo, ñu đru kâo grăp mơ̆ng, kâo êbat hŏng Khua Yang Yêsu kăp đru kâo. Hlăm klei dleh dlan kâo knang kơ ih, Khua Yang. Ti anôk kâo dôk mâo Khua Yang wĭt, ti anôk kâo nao Khua Yang ăt tinăn. Ñu amâo tuôm lui kâo jing anak êri. Khua Yang kiă kriê kâo nanao. Khua Yang kiă kriê kâo, ñu đru kâo grăp knhuang, kâo êbat hŏng Khua Yang Yêsu kăp đru kâo. Hlăm klei dleh dlan kâo knang kơ ih, Khua Yang. Ti anôk kâo dôk mâo Khua Yang wĭt, ti anôk kâo nao Khua Yang ăt tinăn. Ñu amâo tuôm lui kâo jing anak êri. Khua Yang kiă kriê kâo nanao. Ti anôk kâo dôk mâo Khua Yang wĭt, ti anôk kâo tinăn. Ñu amâo tuôm lui kâo jing anak êdi. Khua Yang kiă kriê kâo nanao. Yêsu lač kơ aê Nikôdem, klei yuôm bhăn êdimima. Ih amâo dưi ƀuh ƀuôn ala mtao Aê Diê, tơdah amâo lŏ kkiêng mlŏ. Tơdah ih ka lŏ mâo klei kkiêng mlŏ, brei ih đăo kơ Yêsu, Pô djiê hrô ih leh ti kyâo bi kal, čiăng yơr klei hdĭp kơ ih. Yêsu lač kơ aê Nikôdem, klei yuôm bhăn êdimima. Klei Aê Diê blŭ leh anăn Yang Mngăt Jăk, dưi brei drei lŏ kkiêng mrâo. Tơdah ih ka lŏ mâo klei kkiêng mrâo, brei ih đăo kơ Yêsu, Pô djiê hrô ih leh ti kyâo bi kal, čiăng yơr klei hdĭp kơ ih. Yêsu lač jing klei djŏ sĭt nik, Pharisi khua pô mtô. Phung khua sang yang đăo sui thŭn leh, brei grăp čô lŏ.